Күн сардаҥатыгар сууланан, үөрү-көтө уһуктуоххайыҥ, айыһыттарбыт арыаллаан, бука бары этэҥҥэ саҥа үүммүт күн сарсыардатын көрсүөххэйиҥ. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторун, дьоһун-мааны дьонун-сэргэтин бу үтүөкэннээх сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэбитин ыытабыт. Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр хампаанньа телевидениетигэр эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини бу сарсыарда холбонон көрөргүтүгэр Махтанабыт, бүгүн сэрэдэ күн астырда сонун кэпсээн кэһиилээх эһиэхэ саҥаран эрэбит Нюргена Ботуева уонна Роман Алексеев. Уһун кэмнээх өрөбүллэргэ бэккэ диэҥҥит сынньанаҥҥыт, чугас аймах дьоҥҥутун кытары бииргэ буолаҥҥыт уонна дьахтар аймах өссө төгүл күүс сэниэ ылан, эҕэрдэ бастыҥ тылларын ылан, салгыттан үлэ-үөрэх үһүгэр үктэннэхпит буолуохтун. Кэрэ аҥардарбыт күн күбэйиэлэр, айаҕас эбээлэр, балтылар, эдьиийдэр, бука бары мэлдьи ылыах курдук кэрэ буолун, чэчир курдук намчы буолун, ньургуһун сибэккилии кытаанах санаалаах, сардана сибэккилии кэрэ нарын буолун диэн өссө төгүл төһө да бырааһынньык ааспытын иһин, эһиэхэ биһиги үрдүк аакатыгар сүгүрүйэбит. Тулаҕыт сырдаатын үөрүүттэн, истиҥ сыһыантан, эйэҕэс мичээртэн билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда 33 күнүһүн 28 градус тымныы, Илин эҥэр сарсыарда 31 күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга сарсыарда 20, күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 32, күнүһүн 28, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда температура 25, күнүһүн 22, Арҕаа улуустарга сарсыарда 25, күнүһүн 24. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 36, күнүһүн 31, Дьааҥыга сарсыарда температура бүгүн сарсыарда 37, күнүһүн 29, Хотугу Арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда температура 39, күнүһүн Ол диэки 28 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска 26 градус тымныы, салгын баттаҕын 752 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн температура 11-13 градус, баара-суоҕа тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр быһа сыарда сабаҕалаан тиэрдэллэрин эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбит ааҕан тиэттибит. Үчүгэй эрэ түстүүр үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар тохсус күнгэр үктэннибит. Бүгүн аан дойду үрдүнэн биһиги диджей, диджейдар аан дойдутааҕы күннэрин бэлиэтиибит. Онон бу диджей биир ураты тэтиэнэх, эрчимнээх идэтигэр үлэлиир, хамныыр ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Ото диджей диэн кими холобура диджей диэн бырааһынньыкка кини туох табыллыбат, тыаспытын, ууспутун, муусукабытын кини оттон табатык холбоотоҕуна биэчэр киэһэ үчүгэйдик, көрү-көтөҕүлүүлээхтик ааһар. Итин оттон диджей диэн бу кулууптарга, ити үҥкүүлүүр балаһааккаларга билибонныгын гына үҥкүүлэтэр идэлээх уолаттар буолаатын. Сахам сиригэр диджей идэтигэр үгүс элбэх эдэр ыччат талааннаах бааллар. Кинилэргэ оттон биллэн турар бу сарсыарда эмиэ өскөтүн сыһыаннаах дьонноох буоларгыт эҕэрдэлэргитин умнуман. 1959 сыллаахха куйаарга аан бастакыннан көппүт улуу киһибит Юрий Гагарин бүгүн күн сирин көрбүт күнэ. Онтон бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ төрөөбүт күннээх дьон баар эбит буолларгыт уоннаттан эһиги доҕордоох, атастаах, чугас аймах били киһилээх буоллаххына Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин биллэн туран биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыыта, үллэстэ олорооруҥ. 8914 инньэ караҥы буолаллара көстөр. Бу манна хуриан ыттахатына биһиэхэ эргиллэн кэлиэҕэ. 279 22 диэн нүөмэргэ суруйаарыҥ. Ити WhatsApp уонна Гагарин диэбиккэр тутатына манык диэн өйбөр көтөн кэллэ. WhatsApp-ка били видео баар этэ төрөппүт оҕотун кытта кэпсэтэр. Юрий Гагарин эн билэҕин дуо дии. Билэбин тэҥҥэ үөрэммитим диир аҕатын оҕото. Кини билигин ханна баар диир. Куйарга көтө сылдьар. Онно хайдаҕай диир ону. Бассааптаары диир оҕо. Баар этэ. Оннотон бу өрөбүл күннэргэ көрөөччүлэрбитигэр эһи дьата хайдах умнуллубаттык бу үтүө сырдык бырааһынньыгы эһигэ атаардыгытый? Хайдах быһыылаахтык дии, ону биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр хаартыскалааҥҥыт, Осенен дэриэбинэҕитигэр, улуускутугар, дьиэҕитигэр хайдах тэрээһин буолан ааспытын ыыта олороору. Биллэн турартан бу этэллэр дии, кулун тутар ахсыс күнэ саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга тэҥнээх диэн дии. Чахчыдан онтон кэлэн ылдар баар буолан биһиги айабыт, тутабыт, элбэҕи ситиһэбит, кыайабыт, хотобут. Биллэн турартын ийэттэн саҕаланар киһи төрдө алаһа дьиэ аал уот, онон күн күбэйиэлэргэ, иҕэ сэбэлэргэ биһиги өссө төгүл муҥур оһох махталбытын тиэрдэбит. Бэйэ-бэйэҕэ өрүүтүн даҕаны харыстабыллаах сыһыан баар буоллун, истиҥ тыллары, баҕа санаалары куруутун чугас дьоммутугар биһиги элбэхтэ этэ, кинилэри харыстыы, таптыы, бүөбэйдии сылдьыахха диэн ыҥырыахха. Бүгүҥҥү биһиги өттө биэриибит ис тутулун барылын этэрэй буоллахха, биллэн турар улуустааҕы филиалларбытыттан эһиэхэ сюжеттары көрдөрүөхпүт, корреспонденнар бэлэмнээбит сюжеттара, итиэннэ бүгүн ханнык туох тиэмэҕэ ыалдьыттар кэлиэхтэрэй? Бүгүн сэрэдэ, онтон сэрэдэ күн биһиги юрист Тихон Дармидонтовы кытары куруутун кэпсэтэбит, кэпсэтэбит араас темаларга. Бүгүн оттон кулун тутар ыйга үктэннибит, кулун тутар ыйтан саҕалаан туох ханнык саҥа сокуоҥҥа уларыйыылар киирбиттэрин туһунан биһиэхэ сотору кэминэн кэлэн сиһилии сырдатыаҕа. Ону тэҥэ элбэх оҕолоох төрөппүттэр болҕойуҥ, маныаха Мин дөкүмүөннэрим ол эбэтэр норуокка биллэринэн МПЦ киин специалиһэ кэлэн бүгүн биһиэхэ элбэх оҕолоох ыалга нолуокка туох ханнык чэпчэтиилэр льготалар баалларый? Ол туһунан бүгүн эһиэхэ сиһилии кэпсиэҕэ быһаарыаҕа. Уоннатын улуустарга, нэһилиэктэргэ олус үчүгэй бу оҕо даҕаны, улахан да дьон, ыччат сынньалар, сынньанар сирдэрин үчүгэй баайтык анаан оҥороллор. Онуоха бу Нам үөдэйигэр хаҥкылыыр сир каток оҥорбуттар. Ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, билигин биллэн турар сарсыардаттан киһи сэргэхтик уһуктарыгар, тутатына икки атаҕынан эрчимнээхтик турарыгар биллэн турар сарсыардааҥы сэрээккэ күүс көмө буолар онно билигин тохтоон, тэҥҥэ оҥорон саҥа күнү уруйдуой халы көрсүөххэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо, мин аатым Виктория Бестинова, сертифицированнай фитнес-тренербын. Бүгүн мин эһиэхэ сарсыардааҥҥы сэрээккэни көрдөрүөм. Дьэрээккэбитин үөһэттэн саҕалыыбыт. Уопсайынан разминканы үөһэттэн саҕалыыргытын өйдөөн, онтон Растяжкаланар буоллаххытына алларааттан саҕалыахтааххыт. Төбөбүтүн эргитэбит. Үстэ биир өттүтүгэр эргиттибит. Үстэ биир өттүтүгэр. Санныбытын кэннигэр. Барытын үстүүтэ, түөттүүтэ оҥоробут. Тоноҕоспутун төгүрүтэбит, бэйэбитигэр аҕалабыт. Тоноҕоспут биһиэнэ күннээҕи олоххо наһаа хамсаабат. Ол иһин офиснай игин үлэһиттэр, олорон эрэр үлэлиир дьоннор буолтун оҕоскутун инник эмиэ дьарыктыы сылдьыаххытын сөп. Токурутан, үлэҕититтэн кыратык аралдьыйан. Өттүкпүтүн эрийэбит. Тобукпутун бастаан иһирдьэ. Бу тобук эмиэ күннээҕи олоххо Наһаа элбэхтэ үлэлиир, били элбэх баата хаамабыт, ыарахан таһаҕастаах сылдьабыт, онон эмиэ тобуккутун сэрээккэлиир, эрчийэр хаан да наада. Атахпытын эрийэбит. Дьэ, биир миэстэҕэ хаамабыт. Суставтарбытын барытын эрчийдибит. Аны эппит сылыйыан наада. Бу көрүн step touch диэн шаг. Туора барабыт уонна биирдэ хардыылыыбыт. Кэннигэр музыкабытын истэбит, үөрэбит. Эмиэ. Аха. Аны тобукпутун иннитигэр Эмиэ step touch. Аны иккилиитэ барабыт. Иккилиитэ. Иккилиитэ. Өссө биирдэ. Стоп, step touch. Эмиэ иккилиитэ. Хоп, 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 хоп. Бүттэ. Итинник курдук чэпчэки массыыналар эһэйдьаҕытыгар оҥоруоххутун сөп. Манан сэрээккэбит түмүктэнэр, күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Сарсыардаттан сэргэхтик уһуктан, эти-сиини эрчимирдэн, хамсатан, тэтимнээхтик эһиги бу күнү үчүй баайытык көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Оннук күндү көрөөччүлэрбит онуттан күҥҥэ биллэн турар ситиһиилээх, кыайыылаах буоларга үгүс киһи үгэс оҥостубут гороскоба, ол эбэтэр сулустарбыт тугу кэпсиилэри сүбэлииллэри бу күҥҥэ ону эһиэхэ биэрэбит. Хой, Атын хайысхаҕа үөрэнэргэ табыгастаах күн. Урукку кэмнэргэ уустук дии санаабыккын олус чэпчэкитик, судургутук ылыныаҕыҥ. Бириэмэҕин халтайга ыыппакка, бэйэҕэр, ону тэҥэ чугас дьоҥҥор үгүс үтүөнү оҥоруоҥ. Оҕус. Суолталаах соруктаргын ситиһэргэр тоҕоостоох күн. Хайа да ыарахаттартан куттаммакка, мэһэйдэри туоруур ньыманы булуоҥ. Игирэлэр. Доҕотторгун, биир санаалаах дьоҥҥун кытта олоххо киллэрэр былааҥҥытын торумнуоххут. Мөккүөр тахсыбакка, барыта этэҥҥэ быһаарыллыаҕа. Умнуллубут сөбүлүүр дьарыгыҥ дуоһуйууну аҕалыаҕа. Араак. Доҕотторгун кытта алтыһыы үгүс үөрүүнү аҕалыаҕа. Кинилэр сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ, саҥа санааларгын өйүөхтэрэ. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыалдьыттата ыҥырарыҥ тоҕоостоох. Бириэмэҕитин олус үчүгэйдик атаарыаххыт. Хахай. Бүгүҥҥү күҥҥүн туһалаах дьыалаҕа аныырыҥ ордук. Онуоха көмөлөһөр дьон көстүөхтэрэ. Чугас киһигэр бэйэҥ тус сыһыаҥҥын биллэр. Кыыс. Улахан былааннардаах буоллаххына, тутатына толоро охсоруҥ ордук. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары ырытыһаргын туттун. Ол оннугар туһалаах дьыаланан дьарыктанарыҥ ситиһиилэри аҕалыаҕа. Эбиитин сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Ыйааһын. Суолталааҕы быһаарсар киһигин кытта көрсөргө тоҕоостоох күн. Уһун кэмнээх былааннары ырытыһыаххыт, ону олоххо киллэрэр туһугар туох үлэни ыытаргытын быһаарсыаххыт. Үтүө сонуннары истиэҥ. Ону тэҥэ дьиэ кэргэҥҥэр үөрүүлээх бэлиэ түгэн күүтэр. Скорпион. Кыра алҕастарга аахайыма. Үгүс үлэҕин ситиһэргэр бэйэҕэр эрэлиҥ төһүү күүс буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар интэриэһинэй сирдэргэ сырыт. Охчут. Кыра аайыттан ньиэрбинэйдээмэ, бэйэҕин хонтуруолланан сөптөөх быһаарыныыны ыларыҥ ситиһиилэри аҕалыаҕа. Чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэһэриҥ ордук. Соһуччу харчы тутуоххун сөп. Чубуку. Күннэтэ оҥорор, үчүгэйдик билэр үлэҕин ылсаргар ордук буолуоҕа. Инники былааннаргын чугас дьоҥҥун кытта ырытыһарыҥ ордук. Ыксала суох буоллаҕына, тугу эмэ атыылаһартан туттун. Харчыгын халтайга ыытыаххын сөп. Күрүлгэн. Дьону кытта алтыһаргар табыгастаах күн. Ураты санаалар, былааннар киириэхтэрэ. Сотору кэминэн олоххо киллэрэргэ дьулуһуоҥ. Балыктар. Ис санааҕар эрэнэриҥ ордук. Үлэҕэр үчүгэй өттүгэр уларыйыы буолуон сөп. Урукку өттүгэр уустук курдук саныыр боппуруостаргар ситиһии күүтэр. Иллэҥ кэмҥин эмиэ туһалаахтык атаара сатаа. Саҥаны билэргэ, үөрэнэргэ түгэн көстүөҕэ. Ону олох куоттарыма. Ити курдук сарсыардаттан саҥа күн эһиэхэ саҥа саҕахтары, күүстээх ыра санааны аҕаллын. Күндү көрөөччүлэрбит билигин эһиэхэ тэттик сонуннарга биһиги икки сонун бэлэмнээтибит, ону билиһиннэрэн турабын көрдөрөбүт. Сүтүгүлүтү хасарданан күндү көрөөччүлэрбит бу хотуртааҕыта дизайнер Хардана Заболоцкая Саха сирин айылҕатын ураты кэрэ көстүүтүн хоһуйар тыйыс тымныы дойдулаах ирбэт тоҥ араҥаччыта диэн ааттаан бу сахалыы таҥастарынан коллекциятын дьон сэргэ дьүүлүгэр таһаарда эһигини кытары тэҥҥэ эмиэ үллэстэбит. Кини бу таҥастарын уобарастарынан Саха сирин айылҕатын, уратытын Ирбэт тоҥ дойдулаах Сахабыт сирэ буолан силигилии үүнэр мастарын уонна сиэдэрэй үүнээйитин уйгулаах баайын хоһуйар сиэдэрэй коллекциятын эһиэхэ анаан көрдөрөбүт, сырдатабыт. Бу курдук ураты, ура, ураты дьоҕурдаах, уран тарбахтаах дизайнер Сардана Заболоцкая сиэдэрэй бастыҥ үлэтин хамнаһын кэрэ кыргыттар таҥнан симэнэн дьон дьүүлүгэр көрдөрдүлэр. Бу курдук эһиги кыргыттар күннээҕи даҕаны олоххо буоллун, бырааһынньыкка диэн сотору кэминэн ыһыахпыт буолуо. Бу курдук эһиги эмиэ тэҥҥэ образтааҥҥыт, үтүктэҥҥит эмиэ күннээҕи олоххо таба туһаныахха, сүбэ курдук оҥостуохха эмиэ сөп буоллаҕа дьон. Дьэ, бу курдук бэртээхэй тэрээһин буолан ааспыт эбит. Бу көстүүннэр түнүгэн бэйэн хайдах ыырылдыгын үчүгэй? Аха, үчүгэй бөҕө буллаайда, үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэртэн кулун тутар ахсыс күнүттэн биһиги тиэмэттэн ырааппаппыт эбэппит. Бу күҥҥэ анаан эр бэртэр кэрэ аҥардарын араас ньыманнан үөрдэллэр. Ким эрэ хастыырдаттан түннүк анныгар солуу тутар, ким эрэ хастыырдаттан хастыырдаҥы чэй, сандалы тэрийэр. Оттон маныаха саха энерго үлэһиттэрэ бу курдук кэрэ аҥардарыгар маннык ньыманы туһаммыттар. Уонна интернекка үгүс дьон сөхтө, махтайда көрүөххэйиҥ. Хайа кыыс, хайа кэрэ куо итинник эҕэрдэни көрөн үөрбэтэ, дьолломмото буола өссө сүрэхтэрэ хамсыыр бытта. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит тэттик онуммут бу хэриде күн маннык буолар болҕомтоҕо иһин махтанабыт. Саха автономията төрүттэниитигэр сүҥкэн оруоллаах Алексей Федотович Бояров сырдык аатын үйэтитиигэ кини олоҕун, үлэтин үөрэтиигэ төрөөбүт Игидэйин орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үгүс хабааннаах үлэни ыыталлар. Араас таһымнаах ааҕыыларга бэрт ситиһиилээхтик кытталлар, сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Игидэй орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ Аида Степанова чинчийэр үлэнэн бэркэ сэҥээрэн дьарыктанар. Салайааччылара Гизела Сафроновна уонна Альбина Васильевна сүбэлэринэн Алексей Федотович Бояров киһи салайааччы быһыытынан үүнэн сайдан тахсарыгар үөрэммит оскуолатын оруолун туһунан дакылаат бэлэмнээбит. Алексей Федотович Бояров бу церковно-приходской оскуолаҕа Хайахсыт нэһилиэгэр түөрт сыл үөрэммитэ. Онтон онно үөрэнэн баран кини бастакы учууталыгар Межевичка иитиллэн кини үрдүк үөрэххэ үөрэттэрбитэ. Бастаан Дьокуускай куоракка, онтон Иркутскайга. Интэриэһинэй баайы. Хаҥаны билэҕин, ону-маны чинчийэн, хаһаҕын, музейга баран тугу эрэ көрөҕүн, архыыптан тугу эрэ хаһаҕын. Манна үөрэтэ сылдьан мин Уопсайынан бу Бояров диэн кимин биллим. Уонна бу үөрэммит оскуола киһиэхэ улахан оруоллаах эбит. Үйэттэн ордук кэм ааспыта үйэлээҕи оҥорбут айбыт туппут, үйэлэргэ үтүө аатын хаалларбыт үтүөкэннээх киһибит Алексей Бояров. Үрдүккэ тиийэ кынаттанан, үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэммитэ, үөрэҕин билиитин тарҕаппыта, үйэлэргэ аатын хаалларбыта. Онтон Дмитрий Говоров Мүлдьү Бөҕө олоҥхото уонна Алексей Федотович диэн үлэни Алина Захарова чинчийбит. Бу Дмитрий Говоров олоҥхото кини он олоҥхолоох, онтукуйа үс олоҥхото урукка түспүттэрэ. Элбэхтик бэргэн үлэ хардааччына бүдүрбэ Мүлдьүбэҕэ буолар. Алексей Федотович Бояров бу суруйбута, бичээттэн таһаарбыта. Жирков эмиэ сыһыаннаах манна кини сахалыы суруйбута, переводтан суруйбута, онон нууччалыы эмиэ переводтан суруйбута. Әллэ редакциялаабыта маны. Семен Черноградский эмиэ олоҥхолоон хайаабыта. Эмиэ нууччалыы кыра аҥаарын иһинэҕитин эмиэ нууччалыы переводтаан таһаабыта тылбаастаан. Онно ити Америка учуонай Робин Гей Харрис диссертациятыгар суруйбута бу олоҥхо туһунан интириэһиргээн ити Уус Алдаҥҥыт киринчи тоҕус сыллаахха олоҥхо ыһыаҕар аны истэн наһаа интириэһиргээн видео оҥорон диссертациятыгар киллэрбит этэ. Оттон бу Бояров туох Биһи биир дойдулаахпыт маннык үлэлээбит кинигэтэ киэнин кээтэх наһаа интэриэһинэй. Бу Америка учуонайын интэриэһиргээбитэ ону Америка учуонайын кытта биһи билсиэ этибит. Олег Баннов Алексей Федотович общественнай-политическай үлэтин киэҥник үөрэппит уонна билиҥҥи ыччат кини аатын үрдүктүк тута сылдьарыгар бэйэтин көрүүлэрин киллэрбит. Алексей Федотович Байаров бу Саха сиригэр улахан үлэни оҥорбут. Бу Саха сирин норуота маннык уһун үйэ олордун гына туберкулез обо ыарыылара маннык тохтоппут. Өссө элбэх хаһыат үлэһитин общественный деятель иин культово-массовай үлэни ыыппыт. Мин кини аймаҕа буоламмын олох хайдыыбын киэн туттабын. Кини курдук бу бэйэм норуотум уһун үйэ олордун гына кыаллыахпын баҕарабын. Алексей Федорович Бояров ыччаттар эһиги кэҕэ үүнэн тахсыахтара да? Элбэх араанай интэриэһинэлэрдээх оҕолор талааннаахтар. Ол иһин Алексей Федотович Байаров курдук оҕолор тахыахтара дии саныыбын. Алексей Федотович этэн хаалларбытыныы саҥалыы үөскүүр саҥа эдэрдэр, эргийэн-урбайан эбиллэр, саха сайдарыгар холбоһор үтүө кэрэ кэмнэрэ кэллилэр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Тааттатаҕа биирдилээхтэрбит ити курдук олус диэн үчүгэй материалы биһиэхэ устанытылар Алексей Федотович Бояров туһунан ыччат дьон доҕорот ити этэр, үгүһү биллибит, иһиттибит диэн. Оннук саха автономиятын бу көҥүл олохтоох биһиги тапталлаах сахабыт сирэ сайдыылаах, инникилээх буоларын туһугар турууласпыт үтүө дьоммут аатын элбэхтик бу курдук ааттыы, кинилэр ааттарын элбэхтик, үгүстүк үөрэтэ, ытыктыы сылдьарга үөрэниэххэ. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-ытыгар эһиги эҕэрдэнэн эрэ муҥурдамакка биллэн турар бу күн бэҕэһээ итиэннэ бүгүн ааспыт өрөбүллэргэ баҕар улуускутугар нэһилиэккитигэр сонун баара буолуо. Онуттан биһи көрөөччүлэрбитин өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун кытта үллэстиэххитин сөп. Хаартысканы сыһыараҥҥыт, сыардаҥҥы суруктаргытын, сонуннаргытын WhatsApp-ытыгар үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Үөрүүлээх үтүө хонуҥҥутун тэҥҥэ биһигини кытта Сахабыт сирин олохтоохторун кытта сарсыардаттан үллэстэ кэпсии олоруҥ. Салгыы барабыт өбүгэлэрбит уһун кыһыннарын атааран көмүлүөк сырдыгар остуолга олорон тырыыҥка, хабылык, хаамыска оонньуулар оттон биһиги өбүгэлэрбит саҕаттан илдьэ кэлбит бу төрүт оонньуубут буолар. Бу төрүт оонньууларбыт мындыр толкуйдаах сымса түргэн тутунуулаах эт-хаан өттүнэн чөл туруктаах буоларга көмөлөһөллөр диэн этэллэр. Саха төрүт остуолун оонньуутун тула билигин биһиги кэриспэндиэмит бэлэмнээбит сюжетын көрдөрөбүт. Саха төрүт остуол оонньуулара киһи сымсатын, дьоҕурун, кыаҕын тургутан көрөр суолталаахтар. Өбүгэлэрбит уһун киэһээлэрин оонньоон атаарар эбит буоллахтарына, бу оонньуулар билигин спорт көрүҥүн быһыытынан сайыннылар. Хабылык, хаамыска, тыксаан, тырыыҥка курдук былыргы остуол оонньуулара үйэлэрин уордаан кэлбит төрүт үгэспит буолар. Бу оонньууларга түргэн туттуу, сытыы харах, өркөн өй, имигэс тарбах ирдэнэр. Оонньуу нөҥүө сайдыбыт дьоҕурдар күннээҕи олоххо, булка-алка туһаллылар диэн былыргы үһүйээннэргэ, номохторго ахтыллар. 1968 сыллаахха ыытыллыбыт бастакы Манчаары оонньууларын кыттыылааҕа Гаврил Иванов хаамысканан хабылыгынан 2015 сылтан идэтийэн дьарыктанар. Мен оттон бу оонньуунан дьарыгыран бараммын республика бары улуустарын кэрийдим. Элбэх күрэхтэһиилэргэ сырыттым. Онон мин элбэх табаарыстарданным. Уонна бу сааһыран эрэр киһиэхэ бу көрүҥ уопсайынан киһи бэйэтин доруобуйатыгар лаппа туһалаах эбит диэн өйдөөтүм. Куруук спортивнай формаҕын тута сылдьаҕын. Хабылыгы хаамысканы спорт көрүҥүн быһыытынан киллэрбит Андрей Иванович Донской, онтон салгыы республикаҕа киэҥник тарҕанарыгар кылаатын киллэрбит спорт коллегиятыгар быраабылаларын чочуйан, сайыннаран саҥа таһымҥа таһаарбыт киһинэн Иннокентий Юрьевич Григорьев буолаллар. Сахалыы остуол оонньуулара киһи толкуйун эрэ буолбакка, этэ-сиинэ сылбырҕа буоларыгар, сиһин атаҕын былчыҥа сайдарыгар улахан оруоллаах. Киһи тарбаҕа, илиитэ имигэс сымса буоллаҕына, мэйии үлэтэ эмиэ түргэн буолар диэн бу көрүҥҥэ уһуйааччылар бэлиэтииллэр. Сахалыы остуол оонньууларбыт хабылык хаамыска 1992 сылтан ыла спорт көрүҥүн быһыытынан сайдан кэллилэр уонна 2012 сылтан ыла күүскэ республикаҕа киэҥник тарҕанна. Ол курдук оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор кырдьаҕас ветераннарга тиийэ уонна доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо тиийэ оонньуур буоллулар. Кинилэргэ аналлаах араас күрэхтэһиилэр биһиги республикабытыгар ыытыллаллар. Сахалыы остуол оонньуулара оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга, сытыы, болҕомтолоох, боччумнаах, мындыр, толкуйдаах буоларга биир бастыҥ спорт көрүҥүнэн ааҕыллар. Оҕо бу көрүҥүнэн ситимин быспакка дьарыктаннаҕына, оонньуу нөҥүө төрүт культуратын, омугун историятын билэр. Самый улахан ситиһиим сүрбэ биир сылга Манчаарга үһүс миэстэ буолбутум. Бу оонньуу миэхэ түргэнник хоттурга, түргэнник ааҕарга, түргэнник ыарахан түбэлтэлэргэ толкуйдуурга көмөлөһөр. Онтон уонна илиим имигэс буолбута, үчүгэйдик тарбахпынан кыайан туттабын. Ая Давыдова бу көрүҥүнэн дьарыктаммыта номнуо сэттис сылыгар барда. Үс сылтан бэттэх маастар нуорматын хас күрэхтэһии аайы толорон быйыл 16 сааһын туолан удастабырыанньатын ылла. Билигин сахалыы остуол оонньууларынан оҕотуттан ытык кырдьаҕаһыгар тиийэ ким баҕарар үлүһүйэн оонньуур. Бу көрүҥүнэн дьарыктанар киһи өйө тобуллаҕас, илиитэ имигэс, инникини көрөр, былааннанар дьоҕура сайдыбыт буолар. Өбүгэбититтэн кэлбит ураты дьарыкпыт кэнчээри ыччаппыт сайдарын туһугар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн истин. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук, өбүгэлэрбититтэн кэлбит остуол оонньууларын чемпионата бу хотуртааҕытары буолан ааспыта уонна кырдьык даҕаны олох уһуйаан хаастаах оҕолортон саҕалаан бу аҕам хаастаах дьоҥҥо тиийэ ким баҕар оонньуон сөп уонна хаһан баҕар үөрэниэххэ сөп диэн дьүбэдик этэллэр, сүбэлииллэр уонна элбэхтик үөрэтэллэр. Оннук отол туоһутунан Аманчара оонньууларыгар бу саха төрүт остуол оонньуура киирэн эмиттэн үгүс дьон оонньуур уонна Бу федерация чилиэттэр этэллэринэн даҕаны бу кыллата оонньуур дьон ахсаана элбээн иһэр диэн этэллэр. Онон бу төрүт остуолбут инникитин күүскэ сайыннын, аар-саарга аатырдын диэн этэбит, биллэрэбит. Бэҕэһээҥҥи тэрээһин туһунан дьахталлар күннэрэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбытын туһунан көрөөччүлэрбит чуйбай сонуннарын биһигини кытары эмиэ тэҥҥэ үллэстэ олороллор. Кулун тутар ахсыс күнүгэр үс дьоруойдаах Байаҕантай нэһилиэгэр республика Ил Дархана биллэрбит Ийэ сылын үөрүүлээх аһыллыытын чэрчитинэн 13 герой Ийэ скверигэр сүгүрүйүү, махтаныы бэлиэтин сибэкки дьөрбөтүн ууруу тэрээһинэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ Готовцев аатынан историко-архитектурнай музейга, Готовцев аатынан олохтоох библиотекаҕа герой ийэлэр олохторун сырдатар быыстапкалары көрүү, экскурсия буолла. Сэттэ чаастан киэһэ герой ийэлэр оҕолорун сиэннэрин уонна танда талааннаах дьону сэргэтэ кыттыылаах кэнсиэри бэлэхтээтилэр. Бука бары бу манна көхтөөхтүк кытыннылар. Танда орто оскуолатын сэттис, сэттистэн 11 кылааһыгар диэри эдэр кэскиллээх ыччаттарбытыгар сквер хаарын ыраастаан, улахан тэрээһиҥҥэ кыттыбыттарын иһин бука бары сүүрбүт, көппүт, тэрийсибит бар дьоммутугар махталбытын тиэрдэбит дииллэр. Бу курдук Уус Алдан улууһун Танда нэһилиэгэр сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри уонна оттон эдэриттэн эмэнигэр тиийэ бука бары бэккэм бырааһынньыктаабыттар эбит. Олус үчүгэй. Бу курдук манан холобур оҥостоҥҥут эһиги улуускутугар буолан ааспыт тэрээһиннэри эмиэ үллэстиэххитин сөп. Төрөөбүт күннээҕи эҕэрдэ биһиэхэ бар. Күндү бииргэ үөрэммит доҕорбутун, кулун тутар сэттис төрөөбүт күннээх кылааһынньыктарбытын Степанида Степановна Хоютанованы уонна Сергей Гаврильевич Сидоровы төрөөбүт күннэринэн эҕэрдэлиибит, чэгиэн доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт, төһө да кэм аастар бары бииргэ буолуоҕуҥ, тапталлаах бүтэйдээхпит оскуолатын өйдүү-саныы сылдьыаҕын эҕэрдэни кытта БСШ 76 бииргэ төрөөбүттэргит эһигини Степанида Степановнаны уонна Сергей Гаврильевич Сидоровы бүгүн буолан ааспыт төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлээтилэр. Сырдык, истиҥ алгыс тылларын бүгүн биһи биэриэбит нөҥүө ыыталлар. Күннэтэ үөрүүлээх түгэннэр кэлэ турдуннар, билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Ол кэнниттэн биэриибит өссө биһиэхэ иннибитигэр бар. Бэрт турунан бу мин дөкүмүннэрим диэн киин специалиһэ кэлэн элбэх оҕолоох ыалларга туох ханнык нолуокка льготалар баалларый? Ол туһунан сиһилии реклама кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргэммит, тыл араас сүбэтин хоһуйа туойаммыт бу сарсыарда алгыстаах тылбытын эһиэхэ ыытабыт үтүө сарсыарданан. Үчүгэй түстүүр үтүө сарсыарда буоллун, сарсыардатын уһуктаат даҕаны эһиги сырдык ыралаах бүгүҥҥү күҥҥэ үтүөҕэ эрэллээх уһуктуҥ, үчүгэй үтүө хонун эрэ эһигини эһиэхэ кэлэ турдуннар уонна чугас аймах билэ дьоҥҥут тус бэйэҕит чэбдик, чэгиэн туруктаах күлэ-үөрэ сылдьыҥ. Уһун өрөбүллэр кэннэ биллэн турар үлэҕэ үөрэххэ үктэнэргэ уустуктардаах буолааччы, эрээр оттон ону-ону диэбэккэ, быһа сырдаттан сэргэхтик уһуктан эһиги үлэлиир миэстэҕитин, үөрэнэр идэҕитин, үөрэххитин, уһуйааҥҥытын этэҥҥэ булуҥ диэн этэбит биллэрэбит. Онон бу сарсыарда биһини кытта күөх экран нөҥүө алтыһар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилээх, кыайыылаах-хотуулаах күнү баҕарабыт. Уһун кэмнээх өрөбүллэргэ сынньанаҥҥыт, онтон билигин оттон үс күннэн эмиэ аҕай окконоот, эмиэ өрөбүл күннэрэ үүнүөхтэрэ. Оттон бу күннэргэ эһиги сарсыардаттан саха телевидениетыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрииттэн саҕалаан, онно күн устата бииртэн биир бастыҥ, туһалаах биэриилэри көрүөххүт, истиэххит. Бүгүн эйгэ биэриигэ бүөр, эт-хаан тутаах фильтра буолар, бүөрү харыстыыр тыын суолталаах. Кулун тутар тохсус күнүгэр бүгүн аан дойдутааҕы доруобай бүөр күнэ бэлиэтэнэринэн ситимнээн, бүөр үлэтин кэһиллиитэ тоҕо, ханнык түгэҥҥэ үөскүөн сөбүн туһунан уонна ханнык чинчийиилэри сылга хаста ааһабытый, бу саамай сүрүнэ хайдах бу ыарыыны тумнабытый, уустугуруутун тохтотобутуй диэн тула Биэриини бүгүн эйгэ биэриигэ көтүппэккэ көрөөрүҥ, туһанаарыҥ диэн ыҥырабыт. 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ бүгүн доруобуйаҕа туһаннаах биэриитэ тахсыаҕа күндү көрөөччүлэрбит. Оту бу ааспыт өрөбүллэргэ үчүгэй диэн оттон күн бэҕэ эһиги сиэ уолун кэнсиэрин көрүҥҥүт дьолломмуккут буолуо. Оннук туо диэн эһигиттэн ыйытыам этэ WhatsApp-ка суруйуҥ кэнсиэри 2 час кэриҥэ буолбут кэнсиэри төһө астына көрдүгүтүй диэн ыйытыам этэ уоннуттан бу ааспыт өрөбүллэргэ спортивнай тэрээһиннэринэн эмиэ биһиги олохпут оргуйан олорбут ол курдук күүстээх дэһээккин буоллун хаҥалас хапсаҕайа буоллун уус алдаҥҥа гиирэ көтөҕүүтэ намҥа төрүт оҕунан ытыыга дуунаттан онтон да элбэх бу өрөбүллэргэ оттон эмиэ спортивнай тэрээһиннэр бааллар олору оттон хассын эһиэхэ мин бэлэмнээммин сырдатыаҕым. Үгүс тэрээһиннэр ити курдук биһиги Сахабыт сиригэр буола ыытылла тураллар. Билигин биир WhatsApp илдьити ааҕан иһитиннэриэм. Үтүө сарсыарданан бэҕэһээ төрөөбүт күннэрэ буолбут бырааппытын Сосин Алексей Николаевиһы күтүөппүтүн Степанов Кешаны аймахтаргыт ааттарыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиини, сааскы күнү уруйдуу, үөрэ-көтө сырыттыннар, дьоллоох дьиэ кэргэттэрдээх буоллуннар диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү куоратыгар баар буола түһүөхпүт. Бүлүү куоратыгар хомус түмэлигэр өссө биир быыстапка турда. Ол курдук Геннадий Донской аатынан орто оскуола 11 кылааһын үөрэнээччитэ, булдьанан ытыыга Саха сирин спордун маастара Лена Томская кыра эрдэҕиттэн сөбүлүү көрбүт хаартыскатын түһэрэн, үчүгэй кыра эрдэҕиттэн сөбүлүү көрбүт хааскатын үчүгэй дьарыктаах онуоха дьыл кэмин айылҕа уларыйыытын онтон да атын көстүүнү кини бу курдук түмэн быыстапка оҥордо ол туһунан Бүлүүттэн кэлбит материалы көрдөрөбүт. Фотограф, спортсмен, флорист, бастыҥ үөрэнээччи. Ити курдук Геннадий Донской аатынан орто оскуола 11 кылааһын үөрэнээччитэ Лена Томская дьарыга элбэх. Ол курдук кини кыра эрдэҕиттэн сөбүлүү көрбүтүн хаартыскаҕа түһэрэр, дьыл кэмин айылҕа уларыйыытын, онтон да атын кэрэ көстүүнү үйэтитэн хаалларар. Бу Ижевск буоллаҕынан туохха пулевой стрельбалар бул булдьанан ытыга буоллаҕынан выездка дьууппут күрэхтэһэ онно бу түһэрбит. Выездтарга айгын ханжан үчүгэй кадр көрдүм даҕанан түһэрэн иһэбит. Кыра сааһыттан Лена спорт элбэх көрүҥүнэн дьарыктаммыт. Онуоха буулдьанан ытыыны ордорон, утумнаахтык эрчиллэн, күн бүгүн кини Саха сирин спордун маастара. Итиэннэ дойду маастарын нуорматын быйыл толорор баҕа санаалаах. Бастаан боруобаҕа диэн киирбитим. Сайын Дьокуускайга эдьиийбин кытта дьарыктаммытым. Онно Дети Азияны көрөн баран салҕыы эмиэ дьарыктаммыт киһи диэн санаммытым. Тренерым Иванова Анна Егоровна. Кини буоллаҕынан миигин 2019-тан дьарыктаан киирэн барбыта. Ол инньэ мин Дьокуускайга дьарыктанар этим, уонна ДСАФка бу Бүлүү ДСАФыгар дьарыктанар этим. Онтон ол кэннэ киниэхэ барбытым. Кикбоксаннаан, атах оонньууннаан дьарыктанар этим, ол кэннэ ити былдьатыыны талбытым бэйэм. Томскайдарга Лена алтыс оҕо буолар. Онуоха оҕону кыра сааһыттан дьоҕурун таба көрөн сайыннарыы, талаанын арыйыы, итиэннэ кэрэ эйгэҕэ уһуйуу бу буолар тоҕус оҕолоох дьиэ кэргэн сүрүн соруга. Ол курдук оҕолор бары ойуулуур-дьүһүннүүр оскуола выпускниктара, спортивнай секциялар кыттыылаахтара. Оҕобор талааннаах, онно бардыгар условия оҥорон биэрдэххинэ төһө бары уруһуйдуур, кырыйар, килийдиир. Мин кырырдахтартан А4-ни аллара северный бумаганы кыптыы килийи красканы барытын аллар ууран кээһэртим оҕолор бэйэлэр тотохана уруһуйдааччылар. Ото барытыгар дьарыктанан көрбүттэр оҕолор ата. Легкая атлетикаҕа да сылдьыбыттара, тустууга да сылдьыбыттара, кикбоксиҥҥа да сылдьыбыттара. Онтон бэйэлэр булан ылаллар. Бу онус выставка дьиэ кэргэнинэн оҕолор кини бэһис оҕо киэнэ бу. Кини балаан иллэҥ кэмигэр уруһуйдуур, хаартыскаҕа түһэрэр ити остановись на мгновение диэбит курдук уонна дьиэтигэр кэллэҕинэ дьэ олох ис дууһатыттан үөрэн-көтөн торт бөҕө оҥорор. Быыстапка күн Лена хаартыскаҕа түһэриилэрин, уруһуйдарын кэлбит ыалдьыттар сэргии сэҥээрэ көрдүлэр, итиэннэ инникитин да өссө үрдүк ситиһиилэри баҕардылар. Ол курдук спорт маастара Лена Томская аны сайын Уус Алдан улууһугар ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар кыттаары күүстээх дьарыкка сылдьар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дети курдук тыа сирин олоҕо күн ахсын тэрээһиннэрэ үгүс. Ити курдук эдэр спортсмен, онуттан кэскиллээх хаарыска түһэрээччи быыстапката туран дьону сэргэни эмиэ оттон сэргэхситтэҕэ буолла. Оннук күннэтэ ити курдук бииртэн биир саҥа содун тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Оннуттан дьон-сэргэ, олохтоох дьон үөрдүн, көттүн, сэргэхсийдин диэн сыаллаах соруктаах болар буоллаҕа дии. Билигин бу чааска биһиги саҥа күн-дьыл туругун туһунан истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан киин улуустарга сарсыарда 33 күнүһүн сүрбаҕыс, илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 31 күнүһүн сүрбэ 7 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда сүрбэ, күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 32, күнүһүн сүрбэ 8 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 2, арҕаа улуустарга сарсыарда сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 4 градус тымныы. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 36, күнүһүн 31. Дьааҥыга бүгүн сарсыарда 37, күнүһүн сүрбэ 9 градус тымныы. Хотугу арҕаа улуустарга сарсыарда 39, күнүһүн сүрбэ 8 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 6 градус тымныы этэ, алгын баттааҕын 752 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхалаах тыал түһүөҕэ ол курдук сөкүүндэҕэ 2-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн бүгүн температура Дьокуускайга 11-13 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сыарда суруйан ыыппыттарын ааҕан тиэртибит күҥҥүт илиһилээх буолла. Үүммүт күн үтүө таһаарыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Бэҕэһээ телевизорга Сиэйэ уолун көрөн, астынан, дуоһуйан наһаа өр кэтэспитим. Ынахтарбын кытта ыабатаҕым диир. Хойутаан тахсан ыан, ол да буоллар бу биир бастыҥ баҕа санаам туолла диэбит. Аттыгар баарым буоллар сибэкки дьорбөтүн хайаан даҕаны туттарыахтаах этим диэн көрөөччүбүт үчүгэй байдык санаатын үллэстэр. Оннук ээ. Мин оттон бу Бииктэр үтүө өр күүтүүлээх кэтэһиилээх тэрээһинин, дьоро киэһэтин ыытар чиэскэ тиксибиттэн эмиэ олуһун диэн дьолломмутум. Онуттан хыына кэтэҕин олоҕун барытын көрө-билэ сырыттаҕым дьол иһин олус диэн бу уолгу долгуйбута, этэргэ дылы били үһүс даҕаны кэнсиэр кэннэ кини төрдүс да кэнсиэри, бэһис да кэнсиэри биэриэхпин сөп. Бу хабыллар тыаһын дьонум-сэргэм маннык сырдык тыынын ахтыбыппын диэн этэ хаалбытын наһаа үчүгэй чох хара харахтарыҥ диэн үтүө киэһэ ааспыта. Ол туһуттан бу күн бөҕөһө күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ анаан саха телевидениетэ бэлэх оҥордоҕо этэ. Уонна дьон-сэргэ бу күннэргэ уопсайынан бу сыллар тухары били кэнсиэркэ олох үчүгэй баҕайы маннык сырдык тыыннаах эйгэлээх кэнсиэркэ сылдьыбатаҕар ааппыт буолан уонна саха тапталлаах норуот ырыаһыта бу Сиэйэ уолун ахтаннар олох биир тыынынан өрө көтөҕүллүүлээхтик наһаа үчүгэй кэнсиэр кырдьык буолан ааспыта. Онтон биһиги суруналыыстар идэбитинэн иһитиннэриини тиэрдэргэ, олохпут араас уобалаһыгар, салаатыгар барытыгар туох эмэ билиини, көрүүнү хайаан даҕаны билиэхтээхпит, дьоҥҥо-сэргэҕэ үллэстэбит. Биһиги идэбит курдук эмиэ киэҥ билиилээх-көрүүлээх экскурсоводтар буолаллар. Онуоха экскурсовод туһунан Виктория Попова сюжет бэлэмнээтэ, ону көрүөххэ. Экскурсовод түмэлгэ кэлбит дьоҥҥо бэйэтин кэпсээнинэн историяны тириэрдэр. Кини үлэтигэр бэриниилээх, киэҥ көрүүлээх буолара ирдэнэр. Онуоха биһиги бүгүн Дьокуускай куорат Хомус аан дойдутааҕы түмэлигэр экскурсоводу кытары билсэ кэллибит. Идэтин ис сүрэҕиттэн таптыыр, интириэһиргиир киһи үлэтигэр ыарахаттары көрсүбэт. Елизавета Мигалкина сахалыы куттаах суруйааччы, поэт буоларын быһыытынан Омугун историятын илдьэ сылдьар дириҥ ис хоһоонноох түмэли кытары олоҕун сибээстээн бэйэтин дьоллоох киһинэн ааҕынар. Экскурсияны сирдээччи киһи буолан элбэх иһитиннэриини өйүгэр тутар, ону таһынан эбии хасыһан үөрэтэр. Төһө кыалларынан элбэх материалы билэ сатыыбыт. Холобура, музей үлэлээбитэ 30-тан тахса сыл буоллаҕа дии. Ол тухары сүрдээх элбэх материал мунньулунна. Ону барытын билэ-көрө сатыыбыт, төһө кыалларынан дьоҥҥо кэпсииргэ интэриэһинэйин талан, судургутутан, хороҕор кэҥэтэн, дьоннук материалы кытта үлэ куруук барар. Экскурсияны кэпсээччигэ дьон болҕойон истэрэ туохтааҕар да күндү. Маныаха эрудиция, литературнай тыл саппааһа, история, атын омуктар туһунан билии-көрүү, дьону кытары кэпсэтэр дьоҕур көмө буолаллар. Дьиҥинэн кырдьык хас биирдии истээччигэ экскурсовод хайыахтаах кэпсиир материалын уларытар биллэн турар. Саамай сөпкө этэҕин. Оҕолорго кыччатан кэпсиигин, улахан дьоҥҥо киэҥник, специалистарга, профессионалларга биллэн турар ол төһө кыалларынан киэҥник, куоҥнук сырдатаҕын. Уонна дьон майгытыттан эмиэ тутулуктаах, ким эрэ билбэтин билэ сатыыр, элбэҕи ыйытар. Антон ким эрэ онтон сөп аһаа диэн көрөн хаартыскаҕа түһэрэммин баран хаалдын эмиэ сөп. Онтон эйиэхэ билдимит билбэккин ыйыта сылдьыбыттара дуо? Олох билбэппин, наһаа ыйыппыттарын өйдөөбөппүн. Хара маҥнайгыттан холобура миэхэ манна наһаа эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһарга үлэҕэ киирээппин кытта такайбыттара. Арай биир итальянец Скачен Пенсиери диэн итальянскай хомус туһунан эбии кыратык бэйэтэ эбии кэпсээбиттээх. Түмэл экспонаттарыттан биир бэлиэнэн Николай Потапов Дабайыр Уус айан таһаарбыт саха хомуһа куйаарга көтө сылдьыбытын кэрэһэлиир оҥоһуга буолар диэн Елизавета Мигалкина санаатын үллэстэр. Чайник хаппаҕар сири ийэ дойдубут оҥоһуллубут, онно Саха сирэ бриллианынан бэлиэтэммит. Ол үрдүгэр саха хомуһа көтө сылдьара көстөр. Саамай күндү экспонаттарбытыттан балар буолаллар. Маны холобура биһиги киэн тутта кэпсиибит сахабыт сирин баайын дуолун, дьонун, майгытын, үтүөтүн, уустарбыт ураннарын хайдахтаах курдук биһиги дьоммут киэҥ куоҥ санаалаахтарын уонна хомус биллэн турар куйаар дорҕооннорун тиэрдэр инструмент буоларын көрдөрөр сүрдээх кыраһыабай экспонат диэхпин баҕарабын. Виктория Попова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Болҕойуҥ! Эн балтыҥ, быраатыҥ, оҕоҥ, доҕоруҥ олус үчүгэйдик ыллыыр буоллаҕына. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаала сүүрбэлэриттэн түөрдүн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сиһилии информацияны уонна сайаапканы Инстаграм ситимигэр шоу НВК аккауҥҥа суруйуҥ. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ. Ийээ, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ. Хатынаһаччы. Эти курдук эн сулускун диэн күндү көрөөччүлэрбит биһи телевидение бырайыгар эһиги кыттыны лыхатын сөп сиһили шоу НВК диэн Инстаграм сири булаҥҥыт сиһили көрүҥ истиҥ билиҥ диэн этэбит биллэрэбит. Сүрэххит сөбүлүүр дьарыгынан хаһан баҕар эһиги дьарыгырар буолуҥ, бэҕэтин араас атын хайысхаларга сайыннарыҥ уонна бу курдук саха телевидениетыгар үҥкүү буоллун, ырыа буоллун, хоһоон буоллун, ханнык баҕар хайысхаҕа эһиги көхтөөхтүк олох биирдэ бэриллэр олоххо кыттан иһиҥ. Онон кытаатыҥ. Төрөөбүт күннээҕэрдэр баалар олорго тохтоон ааһыккайыҥ, дорооболоруҥ Өймөкөөн улууһун үчүгэй бөһүөлэгэр олорор Винокуров Иван Львовыһы бүгүн 72 сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлии этибит. Баар бары кэрэни түүнү сырдык ырааһы эҕэрдэни кытта кэргэнэ оҕолоро сиэннэрэ үтүөкээн бэтэрээн үлэ бэтэрээнэ Өймөкөөн оройуонун бочуоттаах олохтооно тыа хаһаайыстыбатын республика бэтэрээнэ күндү киһибитигэр Иван Львовка 72 сааһынан эҕэрдэ диэн бар дьонуҥ доҕотторуҥ атастыҥ эҕэрдэлииллэр. Күндү бииргэ үөрэммит оҕо сааһым дьүөгэлэрин, Бэрдьигэстээх олохтоохторун Агеева Валентина Дмитриевнаны уонна Осипова Надежда Ивановнаны сааскы бырааһынньыгынан уонна төрөөбүт күннэринэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, бары үтүөнү баҕарабыт диэн илдьиттэрин ыыталлар. Саха норуота уос номоҕу оҥостон кэлбит биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйатынан киинэ 2018 сыллаахха улахан киэҥ экраҥҥа таххыбыта. Маныаха хааччах кэмин тумнан, ситэн-хотон, буһан бу хотору кулун тутар онус күнүттэн бары киинэ театрдарыгар Бэйбэрикээн иккис чааһа көстөөрү турар. Онон маныаха бу нэдиэлэҕэ ол эбэтэр хасыҥаттан кинотеатрдарга көстүөхтээх Бэйбэрикээн иккис чааһын киинэтин өрөжиссерын кытта биһиги биир дэлэхпит Дая Барашкова көрсөн кэпсэттэ, ону эһиэхэ биэрэбит. Эн билэҕин дуо, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйаны? Чахчы даҕаны, үрдүк айыылар. Үтүө бэлэх. Фэнтези жанрдаах киинэ Саха сирин кэрэ айылҕалаах сирдэригэр сайын устата уһулунна. Киинэ иккис чааһа биэс сахалыы остуоруйа ис хоһоонугар олоҕуран оҥоһулунна. Бэйбэрикээнтэн ураты манна улахан экраҥҥа ааҥ маннайгытын алаа моҕус көстүөҕэ. Маны тэҥэ Ый кыыһа уонна да атыттар. Киһи отунан маһынан оонньообут дьоно курдук. Таас уолаттар суолу туора турбуттар, сибиэн кыргыттар суксуруһа сүүрбүттэр. Биһи булаана аан маҥнайгытын Бэйбэрикээн киинэ буолан таҕыстаҕа дии. Ол иһин булаана ханна баран иһэрбин билбэппит. Маннык тыаны холоон баран иһэр дьоннор курдук билсэ. Маннык Бэйбэрикээн киинэ буолбутун кэнниттэн атын кино компаниялар эмиэ көрбүттэр уонна эмиэ олоҥхону устубутунан киэн барбыттара. Маннык устуохха сөп эбитэ. Маннык эмиэ биһиги сахабыт культуратын наһаа үчүгдүк били туохха киинэҕэ сөп түбэһэр эбитэ диэн фэнтези курдук. Биһи булан наар ити били тохтор көрөтүпчэ. Белоснежка и семь гномов индия курдук били туох Месть гномов диэн ити киинэлэр тахааччылар дии. Эмиэ да аныгылыы таҥастаах курдуктар эмиэ даҕаны хайдах эрэ маннык аныгылыы кэпсэтэллэр гынан былыргы үйэ көстөрүн. Ол интинтэ иһиттэрин биһилилээппит. Эмиэ маннык фэнтезини тоҕо биһи сахалыы устубаппыт идея курдук. Наһаа үчүгэй. Онтон бу Бэйбэрикээн иккис чааһыгар көрөөччүлэрбитин туох интэриэһинэй күүтүөҕэй? Кыратык таайтаран этэр буоллахха. Бэйбэрикээн иккис сериятыгар ньуччалыы тахыбылан наһаа үчүгэй сюрпризтар бааллар һэ. Ону булаҕына били трейлеригэр иҥ көрдөрбөтөхпүт. Ону булаҕына көрөөччү кэлэн бэйэтэ киинэҕэ кэлэн соһуйуо, онно махтайыа дии саныыбыт. Онно булаҕына быдан сайынна ис хоһооно. Бастакы хиэрититтэн сиэттэрэммит, өссө бастакы төгүлүттэн сиэттэрэммит, өссө маны күөдьүттэн көбүтэн биэрбиппит. Остуоруйа салгыы барааччы дуо? Дьэ барар. Барар аҕай. Уһугун! Уһугун! Тоҕо уһугуннардыҥ? Оттон биһиги хайдах буолабыт? Уһун синньигэс хайа үрдүгэр Алмаас тааһы тутан тураммын алгыс тылларын этиэҕим. Айыы оҕолоро дойдуларын, дьоннору-сэргэлэрин көмүскүү ааттаах айаҥҥа туруннулар. Бу билин дьалхааннаах кэмҥэ биһиги холобура араас иһитиннэрии барыта баар интернет ситимигэр даҕаны дии ону булааны киһи долгуйар куттанар түгэннэр бааллар ону маннык ти уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэр эбит төрүт остуоруйаларбытыгар кириэхэйиҥ тойхонно олох үчүгэйэ уонна били куһаҕан это үчүгэй куһаҕаны кыайар диэн көрдөрүллэр эбит диэн онно сөп түбэһиннэрин бу эн Космос хайдах оҥоһуулааҕын биһи билбэппит Ону бу саха историята бэйбэрикээн биһиэхэ ыарахан кэмҥэ бэйэтин норуотугар өбүгэлэрбитигэртэн ананан кэлэр дии саныыбын. Онно булааны ити сценарийа ыһыах буолурдаҕына кэлбитэ. Ити туохха үс хатыҥҥа ыһыах баата дөргүччү буола турбута. Мин дьиэбэр олороммун сценарий хоруйбутум аны киинэ уста сылдьан сорох тылларын хата хоруйуппун өйдөөбүппүн дии. Олоҥхо иҥ кэлбитэ, ол онтуката киинэҕэ киирбитэ. Олоҥхолууллар олорон эрэ. Ону буллаҕына тугун былыргы өбүгэлэрбит маннык бэйэлэрэ эргитэн аҕалаллар диэн курдук дьонноругар көмө күүс буолаары диэн Саха култууратын, үгэһин, сиэрин-туомун көрдөрөр үтүө уонна мөкү быһыы, хараҥа уонна сырдык алтыһар алыптаах устуоруйа киинэни бүттүүн дьиэ кэргэнинэн кэлэн бары киинэ театрдарыгар көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Күндү саха көрөөччүлэрэ, эһиги бириэмэлээх булаххына баһаалыста кинотеатрга кэлэҥҥит Бэйбэрикээн иккис киинэтин көрөөрүн. Төһөнөн элбэх киһи киинэ киһи киинэҕэ сылдьар даҕаны оччонон биһиги маннык аныскы хайын эмиэ үһүс, төрдүс чаһын устар эмиэ кыахтаах буолабыт. Онон Бэйбэрикээн иккис киинэтин кэлэн баһаалыста поддержкалаах. Бэйбэрикээн эмээхсин иккис киинэтэ. Оо, били баҕайылар сүүрэкэлээбиттэрдии сүрдээх. Аны эһигини сүгүн айанатыахтара буоҕа. Дели курдук саха киинэтэ күн-түүн хайдан иһэр. Константин Тимофеевич сүрдээх Бэйбэрикээн иккис чааһын дьэ хассыҥаттан киинэ бар театрдарыгар көрүҥ, истиҥ, өйөөҥ диэн ыҥырыа этибит. Оннуттан төрөппүт оҕотун кытары баран көрөрүгэр, сынньанарыгар уонна бу саха историятын, норуотун култууратын кытта тэҥҥэ билсэригэр дии аныгылыы тыыннаан көрөн хайдара фантастикалаах иһин буллаа дии. Мин маныгын элэппин. Биэс тахта бэркэн эмэхтэн кэпсиирэппин оҕолорбор. Оны кэпсээн баамын оҕолорбун кытта бараммын дьэ кэпсээппин быһыт дэн көтүөхпүн. Он билик тэҥнээн көрөлөрүн курдук ти. Оннук болото оҕолор үйэлэрин тухары өйдөөн хаалыахтара дии. Уу биэн истииппит уонна Тоҕо биэс нахтааҕа индехтер булла. Хайаан даҕаны сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги билигин остуолбутугар кэллибит, студиябытыгар бастакы ыалдьыппытын кытары көрсөбүт. Элбэх оҕолоох ыалга нолуокка чэпчэтии туһунан кэпсэтэбит. Мин дөкүмүннэрим кииҥҥэ юрист-консультант Валентина Ефремова бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Валентина үтүө сарсыарда. Ааспыт бырааһынньыктарынан бүгүн ассыарда биһи биэрибит ыалдьыттырын наһаа үчүгэй. Ото осана бу мин дөкүмүөннэрим специалистер келеллere чахчы били киһи дорубиятыр булуда. Туһалаах информациянан били хайы Туолар, аха, билэр. Ди онутун WhatsApp нөҥүө даҕаны биһиги бу Валентина кытар кэпсэтэр кэммитигэр ыйытыыларгытын эмиэ биэрэ олоруоххутун сөп. Бүгүн отто биһиги бу элбэх оҕолоох ыалга нолуокка чэпчэтии диэн тиэмэннэн кэпсэтэри эһигини ыҥырдыбыт. Маныаха оттон бу ханнык нолуокка чэпчэтиилэр баалларый бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ? Налоговое законодательствонан үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ ол оҕолоро уон аҕастарын туола илик буолуохтаахтар. Үс көрүҥ баар налоговой льгота гиэнэ. Ол үп-мал, баай-дуол гиэнэ имущественный, имущественный налог туһугар уонна сир киэнигэр уонна транспорт киэнигэр льгота көрүллэр. Дьэ, ини барытын билигин маннык популочка арааран дии аамасына хамсаабат байга долга Хамсаабат байга долга хайдах ылаллар? Аха, үп-мал налога диэн гаражка, хоско, квартираҕа машина место диэн бар дии билигин. Онно тутулла илик эмиэ хамсаабат баайдол. Ол онно ылыллар налог. Онтон, например, холобура үс оҕолоох ыал ханнык эмитэ оннуктаах буоллаҕына оннук налогу төлөөбөт диэн баар буолуон сөп. Ону местное законодательство баһаарар. То есть орган местного самоуправления бэйэ салонный администрацията. Уонна өссө олорор дьиэ эбэтэр квартира туһугар эмиэ көҕүрэтиэхтэрин сөп. Олорор дьиэҕин холобура жилой дом диэн буолар буоллаа дии. Хас биирдии оҕоҕо сэттэ квадратный метрэ көҕүрэтиллэр налоговай базаттан, онтон квартираҕа биэстии квадратный метрэ эмиэ хас биирдии оҕоҕо. Аха, ону холобура дьиэ эһиэхэ баар буоллаҕына, онно квартира баар буоллаҕына, иккиэннэригэр эмиэ көҕүрэтиэххитин сөп. Ол туһунан налоговай органҥа тиийэҥҥит уведомление суруйаҕыт. Бу маннык объектары льготабар таллым диэн. Онно многодетнай удостоверениетын биэриэххитин сөп. Биэрбэтэххитинэ даҕаны эмиэ заявление аатыгар ону ыйаҕыт. Оччоҕуна уже атын соцзащитаттан ыйытар орган. Оттон бу сир учаастагар налог. Сир учаастагын налога эмиэ бэйэ салалыныыга барар. Ол иһин кинилэр эмиэ бэйэлэрэ быһаараллар. Сиртэн босхолонор дуу, суохтуу диэн. А так налоговый кодекс этэринэн федеральный закон баар һэ. Онно алта сотайга төлөммөт диэн баар бүтүн Россия үрдүнэн. Онтон уже бу бэйэ салонны быһаарар полностью освобождается диэн эбэтэр частичный диэн. Ол эбэтэр алта хотойдаах участоктаах буоллаҕына хокуонунан кини налогтан төлөрүөн сөп буоллаҕа дии. Ол участога аны предпринимательскай буолумуон наада. Атыы тутуу ыйым буолбакка олорор Тус бэйэлэригэр туһаныахтаахтар дии. Хэ, аны туран туох диэн булар? Эмиэ биир олус диэн били киһи барарыгар кэлэригэр тимир көлө наада дии. Маны хотон тимир көлөҕө мен олоктор уларыйбыттара. Били мотор күүһүттэн даҕаны дии маны хотон бу транспортын олукка хайдаҕай элбэх оҕолор дьиэ кэргэн. Инне хасар массыынаттан арахсарды эбэтэр? Аха, массыынаттан эмиэ арахсан сөп. Сокуон баар, баар республикатааҕы налоговай политика туһунан. Ол онно олоҕурдахха элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн биир эмитэ төрөппүтэ, икки төрөппүттэн биирдэстэрэ кини аатыгар сылдьар ханнык эбит кыра массыына, улахан массыына, автобус дуу, мотоцикл дуу туһугар төлөөбөт налогун. Ол республиканскай сокуон. Икки төрөппүттэн бииригэр дии. Аха, икки төрөппүттэн бииригэр биир массыынаҕа. Оны эмиэ талар. Эмиэ налоговой органҥа тиийэн заявление суруйар. Заявлениетын налоговай сайтын сайтыгар эмиэ толоруон сөп. Ото те хамсаабат баай-дуол диэтибит, сир диэтибит, транспорт диэтибит те итиннэ бу хаякканы биэрэллэригэр. Төһө элбэх документ нааданы диэххэ. Ди уонна эппиэти төһө түргэнник Ини ини ситиһэргэ уосана. Ото сылга биирдэ үөрээт оннугу. Уонна МФЦ-га тиийэн биэриэххитин сөп уведомление, ол заявление многодетный туһунан элбэх оҕолоохпун диэн удостоверениены эмиэ илдьиэххитин сөп. 30 күн көрүллэр заявление. Бу суот даачалаах э ГСК гаражтаах буоллахпына сир налогуттан босхолонобун дойдун көрөөччүбүт ыйытар. Ханнык гара Суот даачалаах уонна ГСК гаражтаах буоллахпына диэн. Сир налогуттан. Аха, сир налогуттан босхолонор аха ол даачатын кэнниттэн. Хайаапкатын биэриэн наада буоллаа дии. Ото онно онтуката ханна баарыттан ха? Дьокуускайга оннук. Аха, ини шөбөтү баһаран биэрэххэ дии. Ханна ханна олорорбутун. Аха, местное самоуправление законодательный органа баһаарар. Онно бэйэ налоговыйтан баран ыйыталаһыахха сөп. Точно баар да диэн сорох туохха суох буолуон сөп. Сөп. Билэн турар месситиэр тиийэн кэпсэтэн дии. Барытын би маны ватсабының бири киһи көрөн тутатына хоруйдууругар уустуктардаға булу. Ол иһин оттон биллэн турар Валентина мактанабыт. Эйигин хирэйдэн бу мин дөкүмүннэрим ким туох бар бары кэрэгэрдэргэр мин аппытыраҕар дэбин тиэрдэр. Онуттан мэлдьэ курдук кэлэҥҥин биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сүбэ мамууларга тиэрһиэхэ махтанабыт. Махтал буоллун, күндү көрөөччүлэрбит оттон сотор кэминэн биһиги бу сырдаттан хас биирдии киһи бэйэтэ тус быраабыгар дии хайдах туһаныан сөбүн, хайдах барыстаах хаалыан туһунан кэпсэтэ олоробут. Оттон хотор кэминэн аны юрист сүбэтин истиэхпит, саҥа быраабалар тустарынан. Колу тутарга саҥа ыйгатон биллэн турар саҥа хокуоҥҥа уларыйылар эмиэ киирэллэр. Туох ханнык хокуоҥҥа уларыйылар киирдэр, ол туһунан биллэн турар. Тихан Дармидонтов биһиэхэ кэлэр саҥа үүнэр чааска кэлэн сиһилии, үчүгэй баатык эһиэхэ тиийимтиэ гына кэпсиэҕэ. Билигин реклама тохтобут. Күн сардаҥатыгар сууланан, үөрү-көтө уһуктуоххайыҥ, айыһыттарбыт арыаллаан бары тэҥҥэ сылдьыаххайыҥ, сэрэдэ күн, кулун тутар тохсус күнүгэр эһиги бу сырда саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксээтин, сарсыҥҥы күҥҥүт саргылаах буоллун, этэҥҥэ чөл туруктаах, күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ. Бүгүн аан дойдуга диджей күнэ бэлиэтинэр итиэннэ бүгүн куйаарга аан бастаан көппүт Юрий Гагарин төрөөбүт күнэ диэн историяҕа бэлиэтинэр. Онон Үтүө астарынан өссө төгүл эһиэхэ эҕэрдэ. Бүгүн эйгэ биэриигэ доруобуйаҕа туһааннаах биэрии тахсыаҕа бүөр, эт-хаан кини тутаах фильтрэ буолар. Бүөрү харыстыыр тыын суолталаах бүгүн кулун тутар тохсус күнүгэр аан дойдутааҕы доруобай бүөр күнэ бэлиэтэнэринэн ситимнээн бүөр үлэтин кэһиллиитэ тоҕо, ханнык түгэҥҥэ үөскүүн сөбүн туһунан ханнык чинчийиилэри сылга хаста ааһабытый уонна саамай сүрүнэ хайдах бу ыарыыны тумнабытый, уустугуруутун тохтотобутуй диэн тула аһаҕас эфиргэ кэпсэтии буолуоҕа эйгэ биэриини күнүс эһиги 12 час 15 мүнүүтэҕэ көрөөрүҥ, истээриҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы эһиги үчүгэй батик чэй иһэ иһэ, сарсыардааҥы күн-дьыл туругун билсиҥ диэн ыҥырабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта бу сарсыарда суруйарынан, киин улуустарга сарсыарда 33 күнүһүн 28, илин эҥэргэ сарсыарда 31 күнүһүн 27, соҕуруу улуустарга сарсыарда 20 күнүһүн 18, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 32 күнүһүн 28, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 25 күнүһүн 22, Арҕаа улуустарга сарсыарда 25 күнүһүн 24. Халыма Индигиир улуустарыгар сарсыарда 36, күнүһүн 31. Дьааҥыга сарсыарда 37, күнүһүн 29. Оттон хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда температура 39, күнүһүн 28 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 26 градус тымныы этэ, Алгын баттааҕына 752 миллиметргэ тэҥ күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхалаах тыаллаах сөкүүндэҕэ 2-3 метр түргэннээх буолуо. Күнүскү температура киин куоракка бүгүн 11-13 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр быһа сыарда суруйаллар. Сааскылыы сайаҕас сарсыарда итии истиҥ таллардаах бастыҥ баҕа санаалаах илдьиттэр, эҕэрдэлэр биһиэхэ көтөн кэлэллэр. Күндү эдьиийбитин Татьяна Гаврильевна Дьячковскаяны үбүлүөйдээх биэһин биэс сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт киил мастыы кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, тус олоххор дьоллоох, соргулаах олох үөрү-көтө сылдьаргар баҕарабыт, баҕа санааҥ туоларыгар бары үчүгэйи баҕарабыт. Чакыртан бииргэ төрөөбүттэрин аймах билэ дьонуҥ. бастыҥ баҕа санааларын ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит сэргэхтик уһуктарга, эти-хааны чэбдигирэргэ, сарсыардааҥҥы сэрээккэ төһүү буолар билигин Виктория Бестинова эһиэхэ сарсыардааҥҥы сэрээккэни көрөр, ону тэҥҥэ үчүгэй баатык үтүктэн оҥоруохха. Үтүө сарсыарданан Саха сирин олохтоохторо, мин аатым Виктория Бестинова, сертифицированнай фитнес-тренербын. Бүгүн мин эһиэхэ сарсыардааҥҥы сэрээккэни көрдөрүөм. Дьэрээккэбитин үөһэттэн саҕалыыбыт. Уопсайынан разминканы үөһэттэн саҕалыыргытын өйдөөн, онтон растяжкаланар буоллаххытына алларааттан саҕалыахтааххыт. Төбөбүтүн эргитэбит, үстэ биир өттүтүгэр эргиттибит, үстэ биир өттүтүгэр. Санныбытын кэннигэр. Барытын үстүүтэ, түөттүүтэ оҥоробут. Тоноҕоспутун төгүрүтэбит, бэйэбитигэр аҕалабыт. Тоноҕоспут биһиэнэ күннээҕи олоххо наһаа хамсаабат. Ол иһин офиснай игин үлэһиттэр, олорон эрэр үлэлиир дьоннор буолтун оҕоскутун инник эмиэ дьарыктыы сылдьыаххытын сөп. Токурутан, үлэҕититтэн кыратык аралдьыйан. Өттүкпүтүн эрийэбит. Тобукпутун бастаан иһирдьэ. Бу тобук эмиэ күннээҕи олоххо наһаа элбэхтэ үлэлиир, бile элбэх баата хаамабыт, ыарахан таһаҕастаах сылдьабыт. Онон эмиэ тобуккутун сэрээккэлиир, эрчийэр хаан да наада. Атахпытын эрийэбит. Дьэ, биир миэстэҕэ хаамабыт. Суставтарбытын барытын эрчийдибит. Аны эппит сылыйыан наада. Аха. Бу көрүн степ тач диэн шаг. Туора барабыт, она биирдэ хардыылыыбыт. Кэннигэр музыкабытын истэбит, үөрэбит. Эмиэ Аха. Аны тобукпутун иннитигэр Эмиэ step touch. Аны иккилиитэ барабыт. Иккилиитэ. Иккилиитэ. Өссө биирдэ. Стоп. Step touch. Эмиэ иккилиитэ. Хоп, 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 хоп. Бүттэ. Итинник курдук чэпчэки массыыналар эһэйдьаҕытыгар оҥоруоххутун сөп. Манан сэрээккэбит түмүктэнэр, күҥҥүт ситиһиилээх буолун. Ити курдук хамсаныы олох төрдө буолар, эһиги сарсыардаттан көннөрүннүк хэрээккэлээн, тыыллаҥнаан хамсаттаххытына, эккитин хааҥҥытын эрчийдэххитинэ күҥҥүт оттон хайда эрэ били үчүгэйи, элбэх үөрүүнү аҕалар курдук уонна бэйэҕит санааҕытын уураргытыгар үчүгэй баҕайы буолуоҕа. Оннук. Онон сарсыардааҥы саҥа күн биэриигэ сарсыардааҥы хэрэккэни тэҥҥэ түктэр буолуҥ диэн этэбит. Күндү көрөөччү билигин музыкальный тохтобул бу күннэргэ Виталий Чирап Бүлүү бөлөх улуустарыгар Күн Ийэ диэн сырдык эйгэ түһүлгэтинэн Бүлүү бөлөх улуустарыгар кэнсиэртии ыһылдьар. Онон Виталий Чирапка ситиһини этэн туран билигин сааскы этэҥ диэн ырыатын көстүүтүн сарсыарда көрөн аһар. Күммүт түмүктэннэр, күнэ үүннэ бу бүгүн, күннээх сааскы этэҥи, эргилиннэ этэҥҥэ. Дети курдук Виталий Чырап тэтимнээх сааскы этэҥ диэн ырыатынан эһиги бу саҥа сарсыардаҕа тэтим ылаҥҥыт, ыһыктыбакка күҥҥүтүн ол тэтимин тутуһаҥҥыт саҕалаан диэн этэбит. Оннук бириэмэбит хайдар олох наһаа түргэнник барар бу эрэ хонуктааҕыта саҥа дьыллааҕы ол сүпсүлгэҥҥэ сылдьар курдук этибит. Онтон күн бүгүн сааскы ылааҥы чаҕылхай күннэр, онтон биирдэ өйдөөппүт, аны самаан сайыммытыгар үктэнэн турар буолуохпут этэҥҥэ сылдьын диэн көрөөччүлэрбитигэр бастыҥ баҕа санаабытын ыытабыт. WhatsApp илдьиттэр бааллар, биллэн турар олорго үөрүүгэ тэҥҥэ кыттыһан туран төрөөбүт күннээх киһини эмиэ эҕэрдэлиибит. Күндү кыыспытын, эдьиийбитин, балтыбытын Дьокуускай куорат олохтооҕун Колокольчик уһуйаан старшай уһуйааччытын Вера Старостинаны күн сирин көрбүт үтүө мааны күҥҥүнэн истинник үс сүрэхтэн тахсар үтүө тылынан эҕэрдэлиибит дииллэр. Баар бары кэннэ сырдыгы ырааһы, дьол эрэ аргыстастын, Мэҥэ Хаҥалас хорообутуттан ийэҥ, Дьокуускай куораттан бииргэ төрөөбүттэриҥ Вера Старостина Колокольчик уһуйаан уһуйааччы тестэри буолларгын эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн ийэҥ, бииргэ төрөөбүттэриҥ биһиги биирибит нөҥүө эҕэрдэлээтилэр. Өссө биир эҕэрдэ көтөн кэлэр күндү күндүтүк саныыр эбээбитин Стешаны күн сирин көрбүт күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт киил масты кытаанах доруобуйаны, үөрэ-көтө сырыт, наһаа күүскэ таптыыбыт. Сайын уорҕа кэллэр эбээ эҕэрдэни кытта Ганя, Данил Дичковскайдар Чурапчыттан эҕэрдэлэрин ыыталлар. Суруктаргытын суруйуҥ, нэһилиэккит улуускут сонунун ыһа-тоҕо кэпсээҥ, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторун кытта үллэстиҥ, 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ биһиги эһиги илдьиттэргитин күүтэбит. Дэ, билигин бэт турунан биһиги тохтолго барыахпыт. Ол кэнниттэн юрист сүбэтэ Итиэннэ, биллэн турар, араас хабааннаах сюжеттар бүгүҥҥү сарсыардаҥҥа биэриибитин киэргэтиэхтэрэ. Сарсыардаттан үөрэ-көтө мичилиэ сылдьыҥ, сырдык аралаах буолун, этэҥҥэ, чэбдик туруктаах буолуҥ, элбэхтик сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыҥ, саха телевидениетын сарсыардаттан доҕор-атас оҥостуҥ диэн ыҥырабыт билигин кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Бу сарсыарда эһини кытта Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев үлэлиибит. Өссө да кэпсиирбит этэрбит элбэх билигин тохтобул. Өссө төгүлүтү сырдык сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Бу соторутааҕыта дизайнер Сардана Заболоцкая бэйэтин коллекциятын дьон-сэргэ дьүүлүгэр таһаарда. Ол курдук, Саха сирин айылҕатын ураты кэрэ көстүүтүн хоһуйар тыйыс тымныы дойдулаах Ирбэт тоҥ араҥаччыта диэн ааттаан коллекциятын бу курдук анал темалаан көрдөрдө. Бу манна кини таҥастарын, образтарын кэтэ сылдьар образтарынан Саха сирин айылҕатын, уратытын, ирбэт тоҥ дойдулаах буолан силигилии үүнэр мастарбытын, сиэдэрэй үүнээйитин, уйгулаах баайын, дуолун хоһуйар. Дизайнер Сардана Заболоцкая бу курдук саҥалыы тыыннаммыт коллекциятын дьон сэргэ дьүүлүгэр таһаарда. Бу курдук ураты тыыннаах бэрт интэриэһинэй коллекциялары эһиги дьүүлгүтүгэр көрдөрөбүт, сырдатабыт. Дьити курдук махтанабыт Сардаан Заболоцкая коллекциятын көрдүгүт, иһиттигит, сэҥээрдигит. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон кулун тутар ахсыс күнэ сааскы ылааҥы күннэри аҕалар, сааскы манныгы бырааһынньык, дьахталлар аан уйутаҕа күннэрэ. Бу күҥҥэ анаан эр бэртэр эрдэттэн бэлэмнэнэллэр, араас ньымалары токурдууллар. Маныаха саха энерго үлэһиттэрэ бу курдук кэлин ардарын үөртүлэр диэн интернекка, социальнай ситимнэргэ бу маннык кэрчик устуу баар, ону эһиэхэ бүгүн эмиэ көрдөрөбүт, көрөргө наһаа үчүгэй. Көрүөххэ. Саха энерго уоланнара хоһуун боотурдара кэрэн ардын бэттен уратытык эҕэрдэлээбиттэр оннотун ити флешмобу оҥороллоргор төһөр бэлэмнэммиттэр эбит оҕолой диэн хайдара хада ыйытыы үөскүүрдү оннотун хегеми холобур оҥостуҥ бу кулун тутар ахсыс эрэ күнүгэр буолбакка ханнык баҕар бэлиэ түгэҥҥэ тэрээһиҥҥэ бу курдук доҕотторгутун кытта ураты бэлэҕэй эҕэрдэни ыытыаххытын сөп оҥоруоххутун сөп. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы эһиэхэ эрэ анаан бэлэмнэнэн таххар сулустар сүбэлэрэ гороскопка тохтуубут. Хой, атын хайысхаҕа үөрэнэргэ табыгастаах күн. Урукку кэмнэргэ уустук дии санаабыккын олус чэпчэкитик, судургутук ылыныаҕыҥ. Бириэмэҕин халтайга ыыппакка, бэйэҕэр, ону тэҥэ чугас дьоҥҥор үгүс үтүөнү оҥоруоҥ. Оҕус, суолталаах соруктаргын ситиһэргэр тоҕоостоох күн. Хайа да ыарахаттартан куттаммакка, мэһэйдэри туоруур ньыманы булуоҥ. Игирэлэр, доҕотторгун, биир санаалаах дьоҥҥун кытта олоххо киллэрэр былааҥҥытын торумнуоххут. Мөккүөр тахсыбакка, барыта этэҥҥэ быһаарыллыаҕа. Умнуллубут сөбүлүүр дьарыгыҥ дуоһуйууну аҕалыаҕа. Араак. Доҕотторгун кытта алтыһыы үгүс үөрүүнү аҕалыаҕа. Кинилэр сүргэҕин көтөҕүөхтэрэ, саҥа санааларгын өйүөхтэрэ. Күн иккис аҥаарыгар чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыалдьыттата ыҥырарыҥ тоҕоостоох. Бириэмэҕитин олус үчүгэйдик атаарыаххыт. Хахай. Бүгүҥҥү күҥҥүн туһалаах дьыалаҕа аныырыҥ ордук. Онуоха көмөлөһөр дьон көстүөхтэрэ. Чугас киһигэр бэйэҥ тус сыһыаҥҥын биллэр. Кыыс. Улахан былааннардаах буоллаххына, тутатына толоро охсоруҥ ордук. Үпкэ-харчыга сыһыаннаах боппуруостары ырытыһаргын туттун. Ол оннугар туһалаах дьыаланан дьарыктанарыҥ ситиһиилэри аҕалыаҕа, эбиитин сүргэҕин көтөҕүөҕэ. Ыйааһын. Суолталааҕы быһаарсар киһигин кытта көрсөргө тоҕоостоох күн. Уһун кэмнээх былааннары ырытыһыаххыт, ону олоххо киллэрэр туһугар туох үлэни ыытаргытын быһаарсыаххыт. Үтүө сонуннары истиэҥ. Ону тэҥэ дьиэ кэргэҥҥэр үөрүүлээх бэлиэ түгэн күүтэр. Скорпион. Кыра алҕастарга аахайыма. Үгүс үлэҕин ситиһэргэр бэйэҕэр эрэлиҥ төһүү күүс буолуоҕа. Күн иккис аҥаарыгар интэриэһинэй сирдэргэ сырыт. Охчут. Кыра аайыттан ньиэрбинэйдээмэ. Бэйэҕин хонтуруолланан сөптөөх быһаарыныыны ыларыҥ ситиһиилэри аҕалыаҕа. Чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэһэриҥ ордук. Соһуччу харчы тутуоххун сөп. Чубуку. Күннэтэ оҥорор, үчүгэйдик билэр үлэҕин ылсаргар ордук буолуоҕа. Инники былааннаргын чугас дьоҥҥун кытта ырытыһарыҥ ордук. Ыксала суох буоллаҕына, тугу эмэ атыылаһартан туттун. Харчыгын халтайга ыытыаххын сөп. Күрүлгэн. Дьону кытта алтыһаргар табыгастаах күн. Ураты санаалар, былааннар киириэхтэрэ. Сотору кэминэн олоххо киллэрэргэ дьулуһуоҥ. Балыктар. Ис санааҕар эрэнэриҥ ордук. Үлэҕэр үчүгэй өттүгэр уларыйыы буолуон сөп. Урукку өттүгэр уустук курдук саныыр боппуруостаргар ситиһии күүтэр. Иллэҥ кэмҥин эмиэ туһалаахтык атаара сатаа. Саҥаны билэргэ, үөрэнэргэ түгэн көстүөҕэ. Ону олох куоттарыма. Болҕойуҥ! Эн балтыҥ, быраатыҥ, оҕоҥ, доҕоруҥ олус үчүгэйдик ыллыыр буоллаҕына. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаала сүүрбэлэриттэн төрдүн тоҕустарыгар диэри саастаахтары Эн сулускун ырыа күрэҕэр кыттарга ыҥырар. Сиһилии информацияны уонна сайаапканы Инстаграм ситимигэр шоу НВК аккауҥҥа суруйуҥ. Саҥа ааттары арыйар дьоро түгэни куоттарымаҥ. Ийээ, миигин телевизорга көрдөрүөхтэрэ. Урукку сылларга эн сулускун бу оҕолорго онтон биэһин аастартан аҕа аастаахтар ыытылар буоллаҕына билигин ити курдук сүрбэ аастаахтартан төрдүн тоҕуска дылы диэн дии. Онон кыттаарыҥ, кытаатыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин биһи кулун тутар ыйга саҥа сокуоннар, саҥа быраабылалар, уларыйыылар тустарынан Тихон Дармидонтов кэлэн ыалдьыттыыр юрист сүбэтэ. Тихон үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Үлэ үөрэх күнэ халаммытынан. Махтал. Онтон идэлээх киһиттэн эгиттэн бүгүн көрөрсөрбүтүгэр көрөрсөрбүтүгэр тиийимтиэ гына ыстаан үчүгэй баатык быһааран биэрдэргин туох хаҥа хокуоннар киирдилэр. Үтүө күнүнэн. Бүгүн дьэ биһиги кулун тутарыйга туох саҥа биһигини күүтэрий диэҥҥэ тохтуохпут. Ол курдук, бары билэрбит курдук олунньу 21 күнүттэн ковид сертификаппытыгар бу коронавирус хамсыгыттан ыалдьыбыт дьоннорбутугар сертификат баар буолла. Бу сертификат алта ый действуйдуур. Онно ол сертификаты ылар туһуттан вакциналанар игин наадата суох. Холобур, ыалдьыбыт буоллаххытына, антителаҕатын туттараңҥыт, любой балыыһаҕа бараҥҥыт, кинилэр Роспотребнадзорга информация ыыттахтарына эһиэхэ эмиэ госуслуги нөҥүө сертификат кэлэр. Кулун тутар бастакы күнүттэн туристическай кэшбек тохтуур дии сылдьыбыттара. Ол гынан баран Ростуризм сырдатарынан туристическай кэшбек эмиэ салгыы программата салгыы салҕаныаҕа, сайыны супту эмиэ сынньалаҥҥытыгар ити туристическай кэшбеги эмиэ туттуоххутун сөп. Кулун тутар бастакы күнүттэн диагностическай картата суох айаннааһын ыстырааба улаатта, ирдэбилэ кытаатта. Ол гынан баран бары биһиги билэбит, легковой массыыналарбыт, ол аата биһиги күннэтэ ыытар тимир көлөлөрбүт диагностическай картата суох страховканан эрэ айанныахтарын сөп. Ол гынан баран бу массыына атыыламмыт буоллаҕына кини учуокка турарыгар бу түөрт сылтан ыннараа өттүгэр бу массыына хобуоттан таххыбыт буоллаҕына кинини бэһэ диагностическай карталаан бу ГИБДД-га учуокка туруорарга диагностическай карта ирдэнэр. Биллэн турар, бу диагностическай карта таксиларга, араас улахан ыйааһыннаах массыыналарга ирдэниллэр автобустарга. Ол иһин ото билигин сотору кэминэн бу автобустарбыт диагностическай карталарын техосмотры ааһаннар хырыылара элбиэҕэ, онон кыратык тулуйа түһүҥ диэн иһитиннэрэллэр. Салгыы кулун тутар бастакы күнүттэн байыннай пенсионердарга пенсия улаатар. Ол курдук, биллэрин курдук, олунньу ый саҕаланыаҕыттан пенсионердарга эмиэ улааппыта. Билигин байыннай пенсионердарга эмиэ пенсия индексацияланар. Кулун тутар бастакы күнүттэн оҕону детсадка оскуолаҕа киллэрии бэрээдэгэ чопчуланан биэрдэ. Ол курдук билигин бу оскуолаҕа үөрэнэр улахан оҕолоох буоллаххытына кыра оҕоҕутун эмиэ ол ол оскуолаҕа ол детсадка киллэриэххин сөп. Ону бигэргэтэр сыалтан бу төрөөбүт туһунан свидетельствоны хайыбыланньаҕатыгар кыбытыннарыаххытын наада. Уонна итиннэ бу ыал буолан олорор дьоннор тус-туспа холобура ити оҕолордоох буолаллар своднай диэн нуучалыыта олор эмиэ итиннэ киирсиэхтэрин сөп биир оскуолаҕа эмиэ үөрэниэхтэрин сөп салгыы саа-саадах сэп-сэбиргэл туһугар хокуоммутугар ота кыра уларыйыылар киирэ тураллар эмиэ хокуон кытаатар ол курдук билигин бу медицинское свидетельствование 5 сыл буола-буола биһиги Бу саа-саадах тутар дьоммут эбэһээт барыахтаахтар. Онтон итирэн дуу, хайдах ара бу массыынаҕа дуу, араас общественный миэстэлэргэ дуу итирээн, аһыы утаҕы амсайан тутуллубут дьоннор, дьоннор эбии информация бу ГАИ, МВД нөҥүө, Росгвардия нөҥүө бараннар бу дьоннорго уведомление кэлиэҕэ, өссө эбии медосвидетельствование бараргытыгар диэн. То уонна билигин эмиэ бу суоппардарга эбии ирдэбил эмиэ баар билигин медосвидетельствование холобура бырааптара быһыллыбыт бу аргыны бэрибиэккэлииттэн аккаастаммыт дьоннор бу улахан эмиэ медицинскэй исследованиены барыахтара ол курдук хааннарыттан аргыны ииктэриттэн бу наркотическай эттиктэр баалларын-суохтарын быһаарыахтара. Ол гынан баран боростой суоппардар эмиэ бу долгуйар, наһаа тиритэр, психиатр-наркологка кэлэн хайдах эрэ дьик-дьах туттар буоллахтарына кинилэр эмиэ итинник дириҥэтэн көрүүгэ эмиэ ыытыахтарын сөп. Кылгастык итинник. Сөп, Тихон, махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик саас сааһынан сааһылаан этэргэ мин эмиэ элбэҕи быһа сирди биллим. Көрөөччүлэрбит эмиэ оннук бэҕэтигэр туох эмит саҥаны ылыммыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Өскөтүн ыйытыылаах буоллаххытына НВК Саха Инстаграм сирэйигэр ыйытыыларгытын Тихоҥҥа ыыталар оккутун сөп. Хаһан баҕар бу курдук кэлэн сиһилии сырдатыаҕа кэпсиэҕэ. Билигин биһиги эмиэ олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, өссө эмиэ скайп холбонуулаахпыт, сюжеттар эмиэ эһигини кэтэһэллэр. Онон Утром ВК Саха диэн Инстаграм сирэйбитигэр күндү көрөөччүлэрбит юристтан туох ханнык тиэмэҕэ сүбэни истиэххитин баҕараҕатый, анааларгытын үлэстээриҥ билигин тохтобулга барабыт. Сэрэдэ күн сарсыардата аҕыс чаас 30 мүнүүтэ Дьокуускай куоракка Саха телевидениетигэр эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт. Билигин оттон спордунан эдэриттэн эмэнигэр хаастаах дьон-сэргэ сөбүлээн дьарыгыраллар, дьарыктаналлар. Оннуттан сандал саас, сандал сааһы кытта сайын хотор кэминэн кэлиэҕэ. Онон бука бары эти-хааны чэбдигирдэм, спорт саалаларыгар да буоллун, ким көннөрү хаалыктаах хаамыынан, сүүрүүнэн даҕаны дьарыктанааччылар элбэхтэр. Оннуга. Билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анан бу спорт тематигэр сюжет Кэрэспэндиэмит бэлэмнээтэ, ону көрдөрөбүт көрүнэ аһаппай. Спорт киһи олоҕун тосту уларытар, тулуурдаах, дьоҕурдаах оҥорор. Эт-сиин эрэ буолбакка, киһи өйө-санаата эмиэ сайдар. Спорунан дьарыктанаҕын дуо? Атын үлэм кэнниттэн таах кыралаан. Ханныгынан? Кроссфит. Кроссфит. Ханнык көрүҥ? Ханнык көрүҥдэ? Хаамыы. Футбол. Аха, сүүрэбин. Дьарыктаммаппын. Урук дьарыктанар этим билигин суох. Мячиктиир игин этим урук. Он хайыһардыыр этим. А так сильно сейчас нет. Степан Третьяков Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үһүс кууруһун устудьуона. Ааспыт сыл олунньу ыйыгар Хотугу многоборьеҕа Саха сирин спордун маастарын нуорматын толорбута. Дьарыктаммытым икки сыл уонна алта ый буолла. Бу спортка миигин убайым аҕалбыта. Бу дьарыктаан саҕалаан бараммын бу спорду ис сүрэхпиттэн сөбүлээбитим уонна бэйэбэр сыал туруоруммутум. Саха сирин спордун маастарын толоруохтаахпын диэн. Уонна балтараа сыл буолан баран бу сылбы ситиспитим. Маны тэҥэ Степан университет иһинэн Олимп спортивнай хамыыһыйа актыбыыстарын кытары хас оптуорунньук уонна бээтинсэ ахсын Сарсыарда алта чааска дьарыктаныан баҕалаах устудьуоннары түмэн, чөл олоххо тардаллар. Сарсыарда дьарыктанар туһалаах. Тоҕо диэтэр, биһи сарсыарда энергиябыт элбэх буолар уонна ол сарсыардааҥҥы дьарык кэннэ биһи бараппыт энергиябытын обедкин тура аһааммыт восстанови гыныахпытын сөп. Онтон киэһэ буоллаҕына уже сэниэбит суох ыйым буолар. Онно уже дьарык кэнниттэн уже түүннэри аһыырбыт киирэр. Түүн аһаатахпытына биһи утуйарбыт хаҕана организммыт сынньаммат, онно сырдыннык сылайан турабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр, эһиги спордунан дьарыктанаҕыт дуо? Доруобуйаҕытын көрүнүҥ, чөл олохтоох сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Николай Федоров, Андрей Лазарев, Дьокуускай. Чачахчы даҕаны күндү көрөөччүлэрбит спордунан дьарыктаныҥ, чөл, чэгиэн сылдьыҥ, биир сиргэ сытыман, олорумаҥ. Оннук күннэтэ ити курдук эт-хаан эрчимирдэҕинэ, чэбдигирдэрин туһугар элбэхтэ хамсаныҥ, хэрээккэлээн, спордунан дьарыктаныҥ. Өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар, нэһилиэктэригэр олунньу ыйтан куйуур саҕаламмыта. Маныаха ону этэн туран биһиги билигин Жесткай уолаттар Бүөккэ Бөтүрүөп уонна Шандор Дмитрий Шадрин куйуур диэн көстүүлэрин көрдөрөбүт пожалуйста. Сабаанын дэхсе эби чохузастарылла, куйуур кэмэ саҕаланна. Куйуур кэмэ саҕаланна. Куйуур кэмэ саҕаланна. Сыйа-бая сып-сап хомунаммыт, Куйуурду эбэҕэ киирдибит. Муспут быйыл олус халыҥ үһү. Чэ буоллун, хотунар инибит. Хаатыҥка муллуҥа мууска хаалбатын, Анньыыбыт ойбоҥҥо куоппатын. Эһит хомус айы-тайа оҕунноппо, Алгыстаах алаайы абырыа. Соломунду лексе эби чоҕусасторуллы, Куйуур кэмэ саҕаланны. Чах хомонуҥ торунуҥ уолатты, Балык балар күүтэ сыттара. Давай! Ху, ким аннары? Эн! Эс, улаханнаһы уппар. Раз, да! Да, тохтоо, да. Бурга честно, да, честно. Елка. Мыкын, а? Чэ, бэлэмҥин да? Бэлэммин. Раз, два, три! Лас, лас, лас! Киһи бары бит-бит көрбүт буолаччылар. Балык ханна хаама сылдьарын. Бу атахха, ол тумукка онон эмиэ кэлээриҥ. Уолаттар харахтара бар да саба. Уолаттар кытаатын чакыттаатын. Маҥкыны харса суох хамсатын. Ыстапааммыт ыйан кэллэн. Анна балык баһаан буллады. Ийэбит көлүн сэтэ. Биир быччыканы туттаран ыытта. Да, ити бу сирбитин ыйан кэтэн биэрбит убай бит ааты ким этэй? Степан Дмитриевич. Туга хос аата? Халгын Степан. Түсе, ол енді сири билимес салгын Степан. Атын убай бу батанды. Салгын буолун түе. Сен олың. Анағын тереппит. Барамыт ухалан зайыбыт. Бардыбыт. Соломунду нөксө эби чоҕус осторулы. Куйуур кэмэ саҕаланны. Чаххомонуҥ торунуҥ уолатты. Балык бала күүтэ сытара. Жоскай уолаттар, эти курдук, Бүөккэ Өтүрөп уонна Дмитрий Шадрин Шандор Куйуур диэн ырыаларын көрөн истэн аастыбыт. Ити курдук сарсыардаттан ырыа-тойук аргыстаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин кылгас сайыннаах, аҕыс ыйдаах, аргыардаах тымныылаах, ирбэт тоҥ буордаах, тыйыс, дьикти кэрэ айылҕалаах Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ «Готов к труду и обороне» диэн лозуннаах спортивнай нормативы туттарыыга олус көхтөөхтүк кытталлар. Горнай улууһугар ГТО норматын туттарыыга биһиги корреспонденнарбыт сылдьан уһулан, сиһилии билсэн кэллилэр. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Саха сирин улуустарыгар, ол иһигэр Бэрдигэстээх нэһилиэгэр, икки сыл иһигэр национальнай бырайыак чэрчитинэн ГТО нормативтарыгар бэлэмнэнэр уонна толорор былаһааккалар тэрийиллибиттэрэ. Онтон инструктордар бу былырыыҥҥы игин ГТО-ну уже туппут инструктор, спорт инструктордара уонна көрүҥ тренердэрэ бу улууска дюшаҕа үлэлиир тренердэр итин нормативтары туталлар, судьялыыллар. Спортивнай нормативы туттарыах иннинэ хас биирдии туттарааччы бастатан туран медицинскэй бэрэбиэркэни ааһар. Өскөтүн быраас көҥүлүн биэрдэҕинэ, кыттааччыга сааһыттан көрөн анал программаны тыыран биэрэллэр. Осип Михайлов билсиһиннэрбитинэн, олунньутааҕы мероприятиеларга зал иһигэр сатанар алта нормативы талбыттар. Онтон уһун дистанцияларга сүүрүү ыйааһыннаах гантелинэн, ырааҕы быраҕыы курдук дисциплиналары аны сайын стадион арылыннаҕына ыытыахтаахтар. Онтон билигин бу биһиги улуус дьаһалтатыттан уонна бу Бэрдьиэстээх дьаһалтатыттан хаҥалаатыбыт. Онтон оннуттан готов к обороне и труду диэн оттон хас биирдии киһиттэн барыта иһин биир туттарыахтаах бэйэтин тугун хайдах туохха сылдьарын турукка сылдьарын билиэхтээх буолуо дии саныыбын онон оттон оннуттан бу манан хайаан эттэххэ билигин нэһилиэнньэбит туоҕар эмиэ бу залга сылдьыылара туохтара көҥүллэнэн дьон-сэргэ уже нэһилиэнньэ дьоно уже маннык залга сылдьалларын хаҕалаан дьарыктарын хаҕалаабыттар онон Ото пока икки норматив туттардым. Чэпчэки курдук, онтон бэйэн сааскына иһин биир туохтара үчүгэй баатык тыырыллан турар эбит. Онтон киһи туттарыан сөп диэн. Онтон блин бу кабинекка күнү бу олорор дьоннор туттара сылдьабыт. Пока барта золото курдук. Онтон А, тон хаддар үчүгэй баай бэлэм. Отон хаҥа зал буолла олох. Үчүгэй баай хаддар үчүгэй баатык бэлэмнээбиттэр. Киһи кэтэспэт уочарат суох баран иһэҕин. Кыратык тыыным. Ытыктабыллаах Горнай улууһун олохтоохторо, эһигини барыгытын чөл олоҕу тутуһар буоларгытыгар уонна бу баараҕай тутуулар биһиэхэ кэлбит биир үтүө балаһыанньатынан готов труду и обороне ГТО норматын туттараргытыгар күргүөмүнэн кыттыһаргытыгар ыҥырабын. Бүгүн Горнай улууһун дьаһалтатын үлэһиттэрин үлэһиттэриттэн саҕалаан биһи ГТО туттарыытын туттара сылдьабыт. Онтон эстафетаны салгыы Горнайдааҕы ис дьыала министерствотын отделениетыгар уонна баһарнай чаас үлэһиттэригэр туттарарбын көҥүллээн. Чөл олоҕу тутуһун, горнайдар чыпчаалга! Онтон аны сайын Бороҕоҥҥо ыытыллыахтаах Саха сирин спортивнай оонньууларыгар кыттыахтаах улуус сүүмэрдэммит хамаандатын спортсменнара ГУТО нуорматын дойдуларыгар Бэрдиэстээххэ туттарыахтара. ГУТО туттарыы площадкатыттан Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Горнай. Ити курдук көхтөөх олохтоох Горнай улууһун дьону-сэргэтэ ГТО нуорматын туттарыытын туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Онтон Сахабыт сирин араас муннугуттан дьоно-сэргэнэ бу саха сатаабата суох биэриигэ да буоллун, саҥа күн даҕаны биэриигэ үгүс элбэх талба талааннаах дьон бу курдук быыстапкаларын, коллекцияларын биһиги кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Онуоха WhatsApp илдьит кэлэ сытар бу ийэлэр күннэрин көрсө сааскы маҥнайгы бырааһынньык дьахталлар күннэригэр квартирабар сибэкки коллекциятын быыстапкалаатым, ыкса ыалларым киирэн көрдүлэр, үөрдүлэр, мин бэйэм даҕаны олус диэн астынным диэн көрөөччүбүт бу курдук сонунун тэҥҥэ үллэстэр. Оттон коллекционер дьон үгүс буолуохтааххыт, эһиги эмиэ бу курдук сатабылгытын, дьоҕургутун хаһан баҕар биһигини кытта тэҥҥэ үллэстэ кэпсии олоруоххутун сөп. Өссө биир эҕэрдэ кэлэр. Күндү Матрена Михайловнаны төрөөбүт дойдутугар муҥура суох тапталгыт, ахсаабат кыһамньыгыт, эйэҕэс сыһыаҥҥыт, болҕомтоҕут куруук өйөбүл, тирэх буоларгыт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит дииллэр. Күндү киһибитигэр чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, эстибэт эрчими, сырдыгы, кэрэни, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Бар дьонуҥ уҕараабат тапталларгар уйдаран, үгүс сылларга олоххутугар үөрүү-көтүү, дьол-соргу тосхойдун. Бээдитэтээҕи Дүпсүн нэһилиэгэ Уус Алдан улууһуттан итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэни эһиэхэ ааҕан иһитиннэрдибит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга тохтоон ааһыахпыт. Ол кэнниттэн Нам улууһугар Үөдэйгэ саҥа каток арылынна диэн бэртээхэй сонун көтөн кэлбитэ. Ону скайпынан аһаҕас эпииргэ кэпсэтиэхпит. Кэтэһэ маныы олорооруҥ, тускутугар туһанаарыҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт оннуттан сааскы ылааҥы чаҕылхай күннэргэ элбэхтик эһиги үгүстүк таһырдьа сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Реклама. Түгүл үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, этэҥҥэ күлэ-үөрэ мичилийэ, сырдыы сыдьаайа сылдьыҥ, бүгүн күҥҥэ эһиги ылыммыт сыалгыт соруккут, былааҥҥыт, дьыалаҕыт куолугут табыллыылаах буоларыгар баҕарабыт. Салгыы биһиги барын иһэбит күндү көрөөччүлэрбит бэт соторунан соторунан буолуруттан билигин биһиги үөдэйи кытта скайпынан быһа холбонобут сандал саас бэлиэтэ оттон бу биллэн турар оҕо уруу аймах хайыр буоллаҕа били айылҕаҕа таххан сыырылыыр ким сыралыыр ким хаҥкылыыр сүүрэр көтөр ди маныаха оттон улуустарга бу кэлиҥҥи сылларга нэһилиэктэргэ каток оҥоруута үксээтэ. Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Онтон билигин саха норуота уос номоҕо оҥостон кэлбит биэс сынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин таптыыр остуоруйабыт уус-уран киинэ буолан 2018 сыллаахха тахсыбыта. Иккис чааһа хааччах кэми ааһан, ситэн, хотон, бу хаас кулун тутар онус чыһылатыгар ол эбэтэр сарсын сүрэхтэнээри турар остуоруйа киинэ режиссеру кытта Константин Тимофеевы кытары Дая Барашкова кэпсэттэ, көрүөххэ. Эн билэҕин дуо, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин диэн остуоруйаны? Чахчы даҕаны, өттүк айыылар үтүө бэлэхтэр Фэнтези жанрдаах киинэ Саха сирин кэрэ айылҕалаах сирдэригэр сайын устата уһулунна. Киинэ иккис чааһа биэс сахалыы остуоруйа ис хоһоонугар олоҕуран оҥоһулунна. Бэйбэрикээнтэн ураты манна улахан экраҥҥа ааҥ маннайгытын алаа моҕус көстүөҕэ, маны тэҥэ Ый кыыһа уонна да атыттар. Киһи отунан маһынан оонньообут дьоно курдук. Таас уолаттар суолу туора турбуттар, сибиэн кыргыттар суксуоһа сүүрбүттэр. Биһи булаҕына аан маҥнайгытын Бэйбэрикээн киинэ буолан таҕыстаҕа дии. Ол булаана ханна баран иһэрбин билбэппит маннык тыаны холоон баран иһэр дьоннор курдук билсэ. Маннык Бэйбэрикээн киинэ буолбутун кэнниттэн атын кино компаниялар эмиэ көрбүттэр уонна эмиэ олоҥхону устубутунан киэн барбыттара. Маннык устуохха сөп эбитэ. Маннык эмиэ биһиги сахабыт культуратын наһаа үчүгдүк били туохха киинэҕэ сөп түбэһэр эбитэ диэн фэнтези курдук. Биһи булан наар ити били тохтор көрөр этибитчэ. Белоснежка и семь гномов индия курдук били туох Мисс Гномов диэн ити кинилэри тахааччылар дии. Эмиэ да аныгылыы таҥастаах курдуктар, эмиэ даҕаны хайдах эрэ маннык аныгылыы кэпсэтэллэр гынан былыргы үйэ көстөрүн. Ол интинтэ иһиттэрин биһилилээппит. Эмиэ маннык фэнтезини тоҕо биһи сахалыы устуоппут идея курдук. Наһаа үчүгэй. Онтон бу Бэйбэрикээн иккис чааһыгар көрөөччүлэрбитин туох интэриэһинэй күүтүөҕэй, кыратык таайтаран этэр буоллахха. Бэйбэрикээн иккис эритигэр ньуччалыы тахыбылан наһаа үчүгэй сюрпризтар бааллар һэ. Ону буллаҕына били трейлеригэр иҥ көрдөрбөтөхпүт. Ону буллаҕына көрөөччү кэлэн бэйэтэ киинэҕэ кэлэн соһуйуо, онно махтайыа дии саныыбыт. Онно буллаҕына быдан сайынна ис хоһооно. Бастакы хиэрититтэн сиэттэрэммит, өссө бастакы төгүлүттэн сиэттэрэммит, өссө маны күөдьүттэн көбүтэн биэрбиппит. Остуоруйа салгыы барааччы дуо? Дьэ барар. Барар аҕай. Уһугун! Уһугун! Тоҕо уһугуннардыҥ? Оттон биһиги хайдах буолабыт? Уһун синньигэс хайа үрдүгэр алмаас тааһы тутан тураммын алгыс тылларын этиэҕим. Айыы оҕолоро дойдуларын, дьоннору-сэргэлэрин көмүскүү ааттаах айаҥҥа туруннулар. Бу билин дьалхааннаах кэмҥэ биһиги холобура араас иһитиннэрии барыта баар интернет ситимигэр даҕаны дии ону булааны киһи долгуйар куттанар түгэннэр бааллар ону маннык ти уйулҕа үөрэхтээхтэрэ этэллэр эбит төрүт остуоруйаларбытыгар кириэхэйиҥ тойхонно олох үчүгэйэ уонна били куһаҕан это үчүгэй куһаҕаны кыайар диэн көрдөрүллэр эбит диэн онно сөп түбэһиннэрин бу Космос хайдах оҥоһуулааҕын биһи билбэппит Ону бу саха историята бэйбэрикээн биһиэхэ ыарахан кэмҥэ бэйэтин норуотугар өбүгэлэрбитигэртэн ананан кэлэр дии саныыбын. Онно булааны ити сценарийа ыһыах буолурдаҕына кэлбитэ. Ити туохха үс хатыҥҥа ыһыах баата дөргүччү буола турбута. Мин дьиэбэр олороммун сценарий хоруйбутум аны киинэ уста сылдьан сорох тылларын хайдах хоруйбуппун өйдөөбөппүн дии. Олоҥхо иҥ кэлбитэ, ол онтуката киинэҕэ киирбитэ. Олоҥхолууллар олорон эрэ. Ону буллаҕына тугун былыргы өбүгэлэрбит маннык бэйэлэрэ эргитэн аҕалаллар диэн курдук дьонноругар көмө күүс буолаары диэн аныгы. Саха култууратын, үгэһин, сиэрин-туомун көрдөрөр үтүө уонна мөкү быһыы, хараҥа уонна сырдык алтыһар алыптаах устуоруйа киинэни бүттүүн дьиэ кэргэнинэн кэлэн бары киинэ театрдарыгар көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Күндү саха көрөөччүлэрэ, эһиги бириэмэлээх булаккына баһаалыста кинотеатрга кэлэҥҥит Бэйбэрикээн иккис киинэтин көрөөрүн. Төһөнөн элбэх киһи киинэ киһи киинэҕэ сылдьар даҕаны оччонон биһиги маннык аныскы хайын эмиэ үһүс, төрдүс чаһын устар эмиэ кыахтаах буолабыт. Онон Бэйбэрикээн иккис киинэтин кэлэн баһаалыста поддержкалаах. Бэйбэрикээн эмээхсин иккис киинэтэ. Оо, били баҕайылар сүүрэкэлээбиттэрдии сүрдээх. Аны эһигини сүгүн айанатыахтара буоҕа. Ити курдук аптаах, алыптаах, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин биһиги бэйэбит киинэбитин күн хассын Сахабыт сирин бары театрдарыгар оҕолоргутун илдьэ, бука бары бараҥҥыт көрүөххүтүн, астына дуоһуйа сынньаныаххытын сөп. Наһаа үчүгэй, онон бэйэ киинэтин, бэйэ уолаттарбыт оҥорон таһаарар киинэлэрин өйүөҕүҥ, бары тэҥҥэ дьиэ кэргэнэн сылдьыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биһиги Кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү куоратыгар баар буола түһүөхпүт. Ол онно хомус түмэлигэр быыстапка турбут эбит. Ол курдук Геннадий Донской аатын орто оскуола 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Булдьанан ытыыга Саха сирин спордун маастара Лена Томская кыра эрдэҕиттэн сөбүлээн хаарыскаҕа түһэрэр, оннуттан бу хомус түмэлигэр кини быыстапкатын туруорда. Ол туһунан биир идэлээхпит кэпсиирин көрүөххэ. Фотограф, спортсмен, флорист, бастыҥ үөрэнээччи. Ити курдук Геннадий Донской аатынан орто оскуола 11 кылааһын үөрэнээччитэ Лена Томская дьарыга элбэх. Ол курдук кини кыра эрдэҕиттэн сөбүлүү көрбүтүн хаартыскаҕа түһэрэр, дьыл кэмин, айылҕа уларыйыытын, онтон да атын кэрэ көстүүнү үйэтитэн хаалларар. Бу Ижевск буоллаҕынан туохха пулевой стрельбалар бул булдьанан ытыга буоллаҕынан выездка дьууппут күрэхтэһэ онно бу түһэрбит. Выездтарга айгын сылдьан үчүгэй кадр көрдүм даҕанан түһэрэн иһэбин. Кыра сааһыттан Лена спорт элбэх көрүҥүнэн дьарыктаммыт. Онуоха булдьанан ытыыны ордорон утумнаахтык эрчиллэн, күн бүгүн кини Саха сирин спордун маастара. Итиэннэ дойду маастарын нуорматын быйыл толорор баҕа санаалаах. Бастаан боруобаҕа диэн киирбитим. Сайын Дьокуускайга эдьиийбин кытта дьарыктаммытым. Онно Дети Азияны көрөн баран салгыы эмиэ дьарыктаммыт киһи диэн. санаммытым. Тренерым Иванова Анна Егоровна. Кини буоллаҕынан миигин 2019-тан дьарыктаан киирэн барбыта. Ол инньэ Дьокуускайга дьарыктанар этим, уонна ДСАФка бу Бүлүү ДСАВыгар дьарыктанар этим. Онтон ол кэннэ киниэхэ барбытым. Кикбоксаннаан, атах оонньууннаан дьарыктанар этим, ол кэннэ ити былдьатыыны талбытым бэйэм. Томскайдарга Лена алтыс оҕо буолар. Онуоха оҕону кыра сааһыттан дьоҕурун таба көрөн сайыннарыы, талаанын арыйыы, итиэннэ кэрэ эйгэҕэ уһуйуу бу буолар тоҕус оҕолоох дьиэ кэргэн сүрүн соруга. Ол курдук оҕолор бары ойуулуур-дьүһүннүүр оскуола выпускниктара, спортивнай секциялар кыттыылаахтара. Оҕобор талааннаах, онно барытыгар условия оҥорон биэрдэххинэ төһө бары уруһуйдуур, кырыйар, килийдиир. Мин кыра эрдэхтэртэн А4-ни аллара северный бумаганы кыптыы килийи кыраасканы барытын аллар ууран кээһэртим оҕолор бэйэлэр тото-хана уруһуйдааччылар. Ото барытыгар дьарыктанан көрбүттэр оҕолор ата. Легкая атлетикаҕа да сылдьыбыттара, тустууга да сылдьыбыттара, кикбоксиҥҥа да сылдьыбыттара. Онтон бэйэлэр булан ылаллар. Бу онус выставка дьиэ кэргэнинэн оҕолор кини бэһис оҕо киэнэ. Кини балаан иллэҥ кэмигэр уруһуйдуур, хаартыскаҕа түһэрэр ити «Остановись на мгновение» диэбит курдук уонна дьиэтигэр кэллэҕинэ дьэ олох ис дууһатыттан үөрэн-көтөн торт бөҕө оҥорор. Быыстапка күн Лена хаартыскаҕа түһэриилэрин, уруһуйдарын кэлбит ыалдьыттар сэргии сэҥээрэ көрдүлэр. Итиэннэ инникитин да өссө үрдүк ситиһиилэри баҕардылар. Ол курдук спорт маастара Лена Томская аны сайын Уус Алдан улууһугар ыытыллыахтаах Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларыгар кыттаары күүстээх дьарыкка сылдьар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Бүлүү куоратыттан кэлбит биир идэлээхпит Александр Хабытчарова материалын буһа сырды көрөн астан аастыбыт. Билигин Эҥсиэли хочотугар Намҥа Үөдэй нэһилиэгин кытары быһа сибээскэ холбонобут. Үөдэй нэһилиэгин дьаһалтатын ыччаты кытта үлэҕэ исписэлииһэ Николай Абутов биһигини кытта кэпсэтэр. Үтүө сырдынан, Николай. Үтүө сырдынан. Дорообо, үчүгэйдик көстөбүт, иһиллэбит. Үчүгэй, олус үчүгэй. Дьэ, Николай, ыччаты кытта үлэлиир ыкса сибээстээх киһи буоларын быһыытынан биһиэхэ бу нэһилиэгин сонунун кэпсээ, ити курдук саҥа каток оҥорбут эбиккит, уһуна кэтитэ хайдаҕый, туосынан үлэҕэ ыытар үлэҕит туһунан баһаалыста. Кыратык билиһиннэрэ булла Биһи урут-урукку этибит, катогу кыттаммыт оҕолорбутун халатаан, ыйга даҕаны биһи ыччаттарбыт улуус былырыын чемпионнаабыттара. Онно олоҕар этибит. Онтон бу сыл Кыыскаабыт спортивнай комплекспыт аттытыгар сиргэ туруоруохха диэн былаан киллэрбиппит. Уонна хайыҥҥаттан остуолбаларын туруоран, бартаатын саайан, билигин буллаҕына кыһын тымныйбытын кэнниттэн уутун куттараммыт бу кулун тутар бэһис күнүгэр катокпутун арыйдыбыт. Манна холобура кимнээх үлэлэстилэри ыччат дьон дии оннуттан ким баҕалаах бары кэлэннэр кыттыһан үлэлээбиккит буолуо дии онно санан чэпчэки эбит дуу уустук эбит дуу хайдаҕай оҕолор туох тиһэн ылларый Бу катогу көрдөрө турабыт. Аха. Катокпутун буллаҕына мин бастаан оҥордум. Катокка үлэлэстим оҥорууга. Дьэ дьиннээх дэриэбинэ олохтоохторо бары улахан кыттыыны ыллылар. Үксүн үлэтигэр оттон ыччаттар үлэлээбиттэрэ. Ыччаттарбыт бу хоккейнай командабыт манна дэриэбинэ баар да ыччаттар кэлэннэр көмөлөһөр этилэр. Оннуттан дэриэбинэ олохтоохторо шланга булан биэрбиттэрэ, наһоос, помпа биэрбиттэрэ. Биһи уллаҕына 300 миэтэрэлээх сиртэн уубутун помпанан бырахтарбыппыт, улахан уутун. Ол онно дьэ биһи оттон эдэр ыччакка шланга утин суох буланы дьэ бу хаһаайыстыба тойотторо бу бааһына хаһаайыстыбалар шлангаларын биэрэннэр помпаларын улассаннар дьэ маннык уубутун бырахтарбыппыт. Онтон тэрилтэ өттүттэн буллаҕына биһиэхэ ол бензиммитин биэрбиттэрэ топливобытын. Манна буллаҕына биллэн турар ити кэмиттэн кэмигэр көннөрүү үлэтэ эмиэ барар буллаа дии. Ыраастааһын, үлэтэ. Ыраастыыбыт, уутун Биһи бэйэбит ааттырбытынан оттон уубутун мууспутун өтүктүүбүт. Буот. Оттон Өтүктүүбүт үчүгэй баайы били систиэмэ турбалара бааллар дии. Ол оннугунан өтүүктүүр приспособление оҥорбуппут. Онно сылаас дьон баран тирээпкэнэн аалар, оччоҕуна дьэ Эллэй Боотурга курдук мууспут Килэгэр буолар дьэ. Оттон улуус кииниттэн төһө тэйиччи турар? Осунан дири улуус иһигэр кииҥҥэ турар дуу, арыйда тэйиччи турар дуу? Биһи улаана Нам улууһугар Нам улуутун биһи тэйиччи олоробут. 30 курдук. Ол гынан баран биһи дэриэбинэбитигэр олох оскуолабыт, спортивнай комплекспыт аттытыгар турар. Биһи дэриэбинэбит тыһыынча киһилээх, оттонно оҕолор билигин астына түүҥҥэ диэри хатааһылыыллар. Өссө өссө үчүгэй оҥороммут биһиги лампалары иилбиппит. Саҥа дьылга гирлянда оҥорбуппут лампаларынан онтугайбытын иилэммит лиҥҥи хараҥа түгэн хараҥа кэмҥэ сырдатабыт каток. Оттон чугастаа дэриэбинэлэрин бары олох киирэ Хоккей онньугут буоллаҕа дии. Инньэттэн ити оонньуу түгэннэриттэн кэпсээ, команданы хайдах арахсаҕытый, судьялар игин бааллара буолуо уонна ордук хайа хаастаах, аҕа хаастаахтар эмиэ көхтөөхтөрө буолуо. Төрөппүттэр Наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй ыйытык инньэ этиэхпин баарабын. Биһиэхэ билигин кэлэллэр хаҥкылыы кыракый оҕолортон саҕалаан аҕам саастаахтарга диэри. Билигин оҕолорбутугар хаҥкы тиийбэт буолан хаалла. Төрөппүттэр дьэ хаҥкылар дьэ кыракый оҕолор бары хаҥкылыы кэлэллэр. Оскуола оҕолоро үөрэнэн бүтэн дьарыктарын кэнниттэн эмиэ киэһэлик хаҥкылыы кэлэллэр. Табаарыстарына ылыллар. Ыччаппыт даҕаны биһиэхэ хоккейга урут уруккаттан оонньуур. Хоккейский хоккейный клуб диэн оонньуур хамаандалаахпыт. Эх, доҕор. Олор буоламмыттан былырыын улууска чемпионнаабыттара уолаттар. Онон быйыл эмиэ дьарыктарын билин саҕалааннар бу кулун тутар бүтэһигэр муус устарга дьэ күрэхтэһиилэр саҕаланаллар. Онтон бу Бу өйдөөн көрдөххө, 60-70 сылларга төрөөбүт убайдарбыт хоккейы олуһун диэн ордороллор эбит. Кэлэннэр эмиэ оҥоро сырыттахпытына дьэ бэт эбит, биһиги эмиэ оонньуохпут, биһи эмиэ урут оонньуур этибит, күөлгэ киирэммит, каток астарын барыммыт дьэ хаатыҥкалаах сүүрэммит оонньуур этибит диэннэр асны көрбүттэрэ. Ото Үөдэй нэһилиэгэ осунан бу спортивнайынан, спортивнай чааһыгар олох элбэх ситиһиилэрдээх буоллахха, өссө атын хайысхаларга эмиэ ситиһиилэргит туһунан кылгастык. Ото сүрүннүүр биһи хайысхабыт Үөдэй нэһилиэгин хайысхата хайыһар. Оҕолорбут, ыччаттарбыт хайыһарга үчүгэйдэр. Ол курдук өссө биһиэхэ баар бокса уонна тустуу. Онно дьэ үчүгэйдэр. Отто бу Үөдэйгэ биһи билэрбитинэн үгүс элбэх ийэ, герой ийэ дии олорун ааспыта. Маныаха оттон бу ийэ ыһылыгар ыччат өттүттэн эһиги туох ханнык хамсааһыннары оҥороҕутуй, оҥоро сылдьаҕытый, оҥорор былааннааххытый? Биһи ыччаппыт үлэтэ маннык ийэ сылынан эрэ диэн буолбата биһинэ сылын ахсын үлэлэр. Ол курдук Ааҕан көрдөххө, оттон күһүҥҥэттэн муус ылыытыгар даҕаны ыччаттарбыт бу аҕам саастаах соҕотох олорор кырдьаҕастарга муус ылан биэрэллэр, ылан баран тиэйэн биэрэллэр. Саас хаар түһэриитин саҕана ыччаттарбыт, оҕолорбут тиийэннэр эмиэ хаардарын ыраастыыллар, үөһэттэн хаар түһэрэллэр. Билигин сотору тибиилэр саҕаланыахтара, ол кэмҥэ эмиэ дьиэлэрин таһын баран күрдьэн көмөлөһөн биэрэллэр. Сөп, аха. Сылын ахсын бара турар. Олохторо волонтердууллар, эмиэ дьиэ таһын хомуйуутугар, кыбыы хомуйуутугар. Сөп, махтал Николай. Махтал. Бу курдугуттан хастарды холбоноҥҥут нэһилиэгин хорунун үллэстибиккэр ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук Үөдэй нэһилиэгиттэн Нам улуһуттан быһа сибээскэ холбоннубут. Манан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт. Күн хассын эмиэ сарсыарда хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Эһиэхэ күҥҥүтүгэр ситиһини табыллыыны күн устата саха телевидениетин кытта күөх экран нөҥүө алтыһыҥ. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.